Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan nikmat nyang paleng rayeuk nyoe adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeugah keu, ata nyoe hana tapeugah tapeunafi. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Andai kata hana geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah, hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet umat Muhammad. Andai kata geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, tanyoe hana jeuet umat Muhammad, nyoe rugoe cit udeb. Hana makna cit. Maka nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Kareuna geutanyoe jeuet umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan geuboh nan iman. Makna iman peucaya, bahasa Indonesia, bahasa Aceh patéh. Maka bak tapatéh keu Allah, bak patéh keu Nabi, nyoe keuh geuboh nan nikmat iman. Dan geutanyoe tameuagama ngon agama Nabi Muhammad, agama Islam. Nyoe keuh nyang geuboh nan nikmat Islam. Maka dilikot nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén lé Allah. Meusangkot ngon nikmat-nikmat laén, teumasok di antaranya nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat. Nyoe meuhai that yum. Sehat nyang na bak tanyoe meuhai yum. Uroe nyoe barô tateupeue nyan meuhai yum. Pakon? Watée ka na péng nyang kaya-kaya, teukeunong peunyakét han puléh di Pidie Jaya. Payah mita péng, urôh paspor jak u Malaysia. Abéh péng 300 juta. Rupanya woe keunoe ka pakai keureuda. Maté. 300 juta abéh péng, maté. Bèk lé, mi nyoe udép. Apa itu? Ada motornya, hana udép, hana udép. Ha, udép. Dah pakai yang ni, ya. Ha, nyoe dah. Ya, ya. Ha. Yang mana? Ha, oh. Ya, banyak tak? Kan? Ha. Satu. Oh, ya, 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 ya. Meunyoe meunan, ya, uroe nyoe baru tateupeue nikmat nyan. Ci neukalon le that syedara-syedara geutanyoe nyang taeu rumoh ubé raya, moto cukôp lagak, peurumoh cukôp tari, teuh geutreun moto lhèe boh gaki. Tatanyong pakon stroke, pakon asam urat. Nyoe kan tajak ureueng nyan. Pakon kolesterol, pakon DM. DM nyan darah mamèh. Nyang brat-brat keunong darah mamèh ngon pih ka trok 600 ié, jak peuriksa bak dokto, bu han ibi pajoh. Ipeugah mamèh bak bu. Ha, cuma meunyoe han ibi pajoh bu nyan, keu DM darah mamèh, payah tabalek DM dang-dang maté. Maka meuhayum sehat. Maka alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe neupeusehat lé Allah. Teukeudi geubi peunyakét, nyan, nyan geupeuamphon desya lé Allah, jeuet tapeugah. Di likot nibak nyan, lheueh pujoe dan syukur keu hadirat Allah, seulaweuet serta saleuem saban sabe, hana pri-pri, tanyoe lakée geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyang ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada gurée-gurée banmandum nyang hana taseubut satu demi satu, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, Abu, Abun, Walid, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan pesantren, balai-balai pengajian. Juga yang mulia dan yang terhormat, Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah, Imum Dusun beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat, Bapak Geuchik nyang na lam gampông Panton Raya nyoe, juga kepada seluruh perangkat desanya dan Pak Geuchik gampông nyang laén meunyoe na hadir bak teumpat nyoe. Istimewa kepada unsur muspika, Bapak Camat geutanyoe beserta seluruh jajaran, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Dan istimewa pula kepada panitia dakwah yang luar biasa, tuan kalon. Masya Allah, luar biasa nyang lagée nyoe rupa, sitem peubuet, mudah-mudahan Allah akan geubalah singoh di akhirat kepada panitia dan seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat, kepada ureueng-ureueng syik dan tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji yang mabrur dan hajah yang mabrurah. Yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh adun, adoe lôn tuan, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Alhamdulillah, teukeudi malam nyoe pih kadang bak lôn dong dakwah goyang, nyoe na penyebab, lôn tuan musibah mi tuan. Ya, doa ramé-ramé, musibah, musibah hana mi pot moto. Nah, sebenarnya cit ka hati jak. Cuma karena ka janji nyoe, ka neumé lam rumoh sakét. Ya, iwoe di Mudi, iwoe dayah Mudi, jak beuet barokon, patah gaki, pot moto. Ha, bukan bèk tapeugah nyan lé, takot untuk uwoe lôn. Jadi malam nyoe, geutanyoe tadakwah nyoe, nyoe dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Keupeue tapeugah nyang lagée nyoe rupa? Ya. Tapeugah dakwah nyang lagée nyoe rupa, nyang duek seumangat geutanyoe, takhanduri dan sebagainya, dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Taperingati Maulid Nabi peue asai ka taperingati? Keu nyoe untuk bukti bahwa geutanyoe cinta kepada Nabi, ya? Ha, cinta kepada Nabi. Meunyoe tanyoe cinta kepada Nabi, Nabi neukheun, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta kepada lôn, lôn ngon ureueng nyang cinta keu lôn nyan singoh dalam syeuruga. Geujamin lé Nabi tanyoe dalam syeuruga meunyoe cinta kepada Nabi. Tapi cinta, nyoe berbicara tentang cinta. Aneuk miet muda watèe tapeugah teuntang cinta, nyan ka seumangat. Watèe tapeugah cinta, ikheun lé ureueng nyang kheun, jameun ikheun. Maka na deungoe siulôn, nyoe lôn peugah lagu gob saboh. Lagu ureueng blah jih laôt. Ha, meunyoe dari pribadi, dari dia. Ikheun jameun meunoe, "Demi cintaku padamu," keunan bak lagu. "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu." Ha, meunyoe ka cinta, ho nyang tajak, ho nyang ijak jih tajak lé. Aku ikut bersamamu. Jadi cinta bèk bertepuk sebelah tangan. Cinta bertepuk sebelah tangan tidak akan pernah terjawab. Lagèe cinta aneuk miet muda tanyoe lagèe nyoe, teudaeu lam HP, peunoh gamba, gamba Luna Maya. Syahrini, yalah Syahrini kali meukawen. Gamba Ayu Ting Ting. Pokok jih gamba-gamba bintang-bintang filem dah. Teumalam buka kalon, di kalon pandang. Bila peureulèe cum dia. Ku tacum HP, bangai. Tapeugah nyoe, tapeugah bak DP lom dikeue kan. Gamba Luna Maya cinta. Nyang habéh aneh, tanyoe ka pungo teuka keu Luna Maya. Di Luna Maya hana turi tanyoe. Jih Jakarta. Meunyoe cinta bèk meunan. Cinta nyan tabuktikan. Buktikan cintamu. Jadi cara tabuktikan, taseutôt lom HP jih, tatelepon, tapeugah bak jih, "Luna Maya, tunggulah aku di sana. Aku dari Panton Raya, kamu di Jakarta. Dengan pesawat Garuda, aku akan datang menjemputmu dan membawa ke Panton Raya. Siapkah kamu kubawa ke sawah bersamaku?" Meunan, meunyoe ka cinta, ka beudôh tajak bak ureueng nyan, nyan baru cinta. Nyoe na cinta geutanyoe nyang tanyoe peugah cinta geutanyoe keu Nabi. Jadi cinta keu Nabi nyan bèk peugah-peugah mantong. Kon hanya ngon takhauri mulod mantong, kon hanya khauri mulod, ya salah. Kon hanya khauri mulod mantong, kon meuseulaweuet mantong. Tapi cinta geutanyoe tabuktikan. Nabi tanyoe teungoh geukawök tanyoe mandum. Teungoh geuhôi tanyoe. Hai ureueng Panton Raya, keunoe kajak. Lôn hana kujak lé bak kah. Pat Nabi tanyoe? Nabi tanyoe na di kok Madiun droeneuh? Di Madinah. Nabi na di Madinah. Mungkin meunoe na ikheun lagu na, na ikheun na. Ha, na lôn deungoe, deungoe lé peugah haba lam rasa. Karena ikheun lagu lagèe nyoe. Ha, Masjid Madinah reumbang peuet sagoe, bak teungoh nanggroe, bak pusat donya. Dalam masjid na ureueng lhèe droe, Nabi na sidroe, sahabat na dua, Nabi tanyoe na hinan. Nabi tanyoe teungoh geupreh tanyoe. Neupeugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyang jiziarah lôn, man zarani, jak saweue lôn, jiziarah lôn, ba'da mauti, teulheueh wafeuet lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagèe saweue lôn yoh udép lôn. Walaupun Nabi ka wafeuet, tajak bak Nabi saban lagèe tajak Nabi yoh udép. Tajak bak Nabi. Soe mantong jak saweue Nabi, man zarani ba'da mauti, meunyoe jak saweue lôn teulheueh hana lé lôn, faqad lahu wajabat syafaati. Na saboh gunci Nabi keu nyoe. Na saboh kode etik Nabi. Faqad lahu, maka sungguh nyoe ka nyoe bahasa ureueng beutaukid. Geupeugah lé Nabi, "Faqad lahu wajabat syafaati." Maka sungguh lôn akan lôn bi syafaat keu jih bak uroe kiamat. Jadi uroe nyoe bahasa tanyoe tapeutang Nabi. Cara tapeutang Nabi. Meunyoe tanyoe ka tabeudôh tajak bak Nabi uroe nyoe, insya Allah uroe kiamat hana payah lé tajak seutôt Nabi. Nabi nyang akan seutôt geutanyoe. Contoh nyang paleng toe cara meutuah. Malam nyoe neuba aneuk nyoe. Watèe neuba aneuk nyoe ureueng kan, duek noe keadaan nyoe kan hana ramé ureueng, ramé karena teumpat sempit. Neupeuleueh aneuk nyoe, meunan neupeuleueh aneuk, iplueng aneuk neugadôh. Nyak seutôt, meusiteungoh jeuem na peue nyak seutôt. Nyoe duek noe ureueng siteungoh jeuem. Meunyoe seumpat bak lapangan luwah ipeuduek. Di Banda Aceh, gadôh aneuk nyoe. Mungken cok siuroe payah neuseutôt. Hana neupat aneuk nyoe. Payah neulapor bak polisi, neujok gamba jak seutôt aneuk. Payah tajak seutôt. Nyang ubé nyoe Aceh payah tajak seutôt. Ci neubandeng kiamat. Meureutôh triliun manusia. Tajak seutôt Nabi Muhammad ék meureumpok. Payah mak tameureumpok. Meunyoe meunan jinoe tameureumpok Nabi, ukeue tinggai tadong sagai lam padang mahsyar, tapreh Nabi jak seutôt. Ya, meunan. Neubeudôh neujak mi meutuah, jak seutôt Nabi. Cara jih, tabeudôh tadaftar haji. Tanyoe uroe nyoe cukôp jai desya tanyoe nyang hana sadar. Taseumayang tatem, tameuseudeukah tatem, tapuasa tatem. Tapi na saboh nyang desya geutanyoe tiep uroe, cukôp jai desya, pakon han tatem daftar haji tanyoe. Péng na kon hana. Tanyoe Aceh neubi lé Allah beda ngon Jawa, beda ngon Jawa. Makanan paling terekstrim bahasa lagèe nyoe, paling ngeri, paling iya makanan di Jawa. Tanyoe na syedara, na syedara tanyoe inoe, apa, na dari Cirebon, ya, na inoe. Dari Cirebon, ureueng inoe, ureueng keunal lom keu ureueng. Peue gampông tu? Tampui. Ah, Tampui, ureueng Tampui, pat di Jawa, ya, lôn tuan, ka geutelepon, ka hék, ka uroe nyan hana watèe untuk Cirebon di Jawa. Ci neutanyong bak gobnyan nyoe. Di Aceh nyoe teungku rata tajeuet piôh, rata keudè tajeuet pajoh bu. Hana ragu tanyoe teuntang keusucian, teuntang halal di Aceh nyoe sang-sang meunoe teungku. Meunyoe bak lôn 99 koma, payah na koma lom. Nyan dum haleue makanan di Aceh. Beurangkapai keudè tajeuet piôh teungku. Nyan, tapi di Jawa, hana jeuet pajoh ureueng kaho. Medan tajak, teungku salah-salah tajak, salah warong tapiôh, 1000 payah tapajoh. Ituléh ubé raya, halal ituléh, kon tapi dalam ulèe bui ubé raya, halal me. Ya kan? Di Jawa teungku uroe nyoe tapajoh bakso, ya kan, bakso nyan kadang-kadang ka tikoh juga keu bakso. Meuruwa juga keu bakso. Buya teungku juga keu sati. Tanyoe inoe, meusti teukeudi teungoh buya saboh na bak tutu Teuringgadeng. Nyan abéh Pidie Jaya ureueng jak kalon buya. Ya kan? Mandum jak kalon buya. Oh, ma, ureueng hana geujeuet dah. Hana tutu hana geujeuet dah buya. Tanyoe inoe ya keu buya. Di Jawa buya ya keu ureueng. Hana tuha plueng buya. Iteumeung buya, icok kulét, ipeugah keu tah. Iteumeung buya, icok kulét, ipeugah keu tala kuing, ipeugah keu dompet. Asoe, ipeugah keu saté. Hana tuha plueng buya. Uleue di Jawa ni tuha plueng uleue. Uleue-uleue ipajoh. Tanyoe malam nyoe meusti teukeudi, ya, lakèe meu'ah, lakèe Allah, bèk. Iplueng uleue beunteueng, saboh nyoe baru ureueng mandum. Uleue beunteueng. Pajan ureueng nyang na ka maté, icok lé uleue beunteueng. Tapi iplueng uleue beunteueng, aduh, habéh, habéh. Cara apa, habéh. Ya kan? Nyan ban kalau di Jawa cukup susah. Tanyoe Aceh ureueng, masya Allah. Awak Jawa. Yo, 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 beda na awak Jawa lawan. Ada. Ada perasaan awak ni. Awak Jawa meusti jeuet tadong, takheun tajok péng. Beli rokok sebentar. Tajok péng awak Jawa 20 ribèe. Sab jak bloe rukok, yum rukok 18 ribèe, 18 ribèe. Sab iba Aisyah, "Ini, Pak, ini kembaliannya, Pak, 2 ribèe." Takheun bak jih, "Ambil aja." Nyang 2 ribèe takheun dua, "Ambil aja." Meunoe meutikui awak Jawa tu. "Makasih, Bang. Makasih, Bang." 2 ribèe, tujoh boh makasih, meutikui. Awak Aceh, 100 ribèe tujoh boh. Meunoe keudua tujoh boh. Tepat Pak Camat cit nyoe pengalaman, pengalaman. Cit nyoe Pak Camat nyoe ada lupa. Meunyoe ka pakai supir, kata mah. Nyoe ka supir, supir pelan supir roh. Awak Jawa, semua. Meunyoe tengok nyoe, mesti Pak Camat, nyoe Pak Camat, supir Pak Camat. Nyoe punya supir awak Jawa menunggu. Watèe nyoe trön Pak Camat, suap di sepeda motor, iplueng, nah, ya buka pintu. Suap buka pintu. Ka lheueh trön, srap icok pintu. Ka meunan, kan? Ah, beurata awak nyan. Nyan pintu. Watèe tanyoe moto, nyang po moto ibuka pintu, srap. Udah lah, pung jatuh. Pintu keudeh, ya. Awak Aceh. Ibuka. Iplueng. Ah, ini pengalaman. Awak Aceh nyoe seunang geubri lé Allah, maka tanyoe lagèe nyan. Ka. Maka nyang lôn peugah nyan teupeu, tanyoe Aceh kaya geubri lé Allah, tapi han tatem daftar haji. Ci neueu teuk haji uroe nyoe daftar haji, uroe jih 2000 nyoe kan lakèe meu'ah kon bangai. 2014 lôn tuan jak uroe jih, 2006 lôn tuan daftar. 2006 lôn tuan daftar 20 juta 500. Iteubiet nomor kursi, tapreh pulôn 8 thôn lôn preh. 8 thôn. Uroe nyoe tadaftar haji 25 juta, ya kan, 25 juta, tadaftar iteubiet nomor kursi, tapreh, payan padum thôn tapreh, kadang trok 15 thôn payah tapreh, 20 thôn payah tapreh, 25 juta. Tatanyong teuk bak ureueng gampông di Pantai Raya nyoe, na ureueng nyang hana péng 25 juta? Neupeugah lé hana, Teungku, ilôn gasien, Teungku, kon gasien tanyoe. Tanyoe kan hana péng, Teungku, meukaleueng BO sagai. Kriet. Kriet. Nyoe kan lôn peugah keu awak Bantu Raya nyoe kriet tadi keudroe-droe. Kan lôn artinya lôn peugah ureueng Pidie kriet, dah jamaah. Keu soe kriet? Keu Allah kriet. Contoh kriet nyang paleng rayeuk nyoe. Keudè leutak rata-rata ubé raya toko. Toko ék beureuh, rumoh ubé raya. Pageue, nyang lagèe nyoe pageue, padum reutôh juta ubé péng. Honda Nmax nyan 30 juta lom. Nmax, ya kan? Honda di rumoh lhèe boh. Apa kan daftar haji hai? Nèk geutanyoe, Abu Syik geutanyoe jameun, geupeubloe leumo. Tak tahu ya? Keunoe peurunoe ma geuh ya. Abu Syik geutanyoe, ma yök geutanyoe jameun, geupeubloe leumo geujak u haji, geupeubloe keubeue trok dua boh geudaftar haji, geupeubloe lampôh, geupeubloe tanoh blang. Tanyoe hana trok keunan beuhe uroe nyoe. Ya teuh keu Tuhan. Ya teuh han geupulang lé Tuhan. Ya, meunan. Padahai cit-cit daftar haji. Droeneuh mi teunuwoe teuk. Neucok neuploh jeulamé bak takue. Jeulamé jameun 20 mayam. Uroe nyoe simayam 2.300.000, bèk tapeugah 2 juta jeuet, 2.300.000, 2 juta. 10 mayam, 20 juta. 20 juta ka jeuet daftar sidroe. 10 mayam, teuma 10 mayam teuh, sok-sok ilèe. Tanggang ihôi. Ya, peubloe jeulamé. Na deungoe? Daftar haji. Droeneuh Abu Syik lôn tuan, ureueng syik lôn tuan, neudaftar haji. Beuna daftar haji. Mana? Seumeu udép neudosa. Watèe maté singoh laén mandum paih. Watèe geutanyoe nyang na jak u haji, hana. Meudaftar hana. Paléng kureueng kan daftar hana leupah ho ni. Ah, hana leupah, meusti teukeudi hana leupah, habéh umu. Ijak aneuk cit, ijak keuluwarga cit. Oh, hana ijak, jeuet cok pulang péng nyan. Ya, kata, pakon neukeubah péng bak bank neutem trok meureutôh juta, pakon daftar haji neutem. Ya, nyoe payah mandum. Ya, leubeh-leubeh nyang ka peugawée-peugawée nyang ka na péng. Ah, Pak Camat ka lheueh daftar. Daftar. Meunyoe golom daftar, bèk dosa seumeu udép. Nyoe kan peuphèk Pak Camat. Ureueng syik lé lôn. Ya, sering that meurumpok Pak Camat. Ka lôn anggap ureueng syik, maka lôn jeuet peugah. Nyoe nyang lôn peugah nyoe huköm. Ya, ka jak peujeulek-peujeulek Pak Camat. Meunan cit nyang laén-laén. Peubloe. Aneuk muda, beuna ni. Seubeunajih watèe tatanyong bak ureueng, cit neukalon lôn tanyong, tatanyong bak ureueng mandum na. Droeneuh mi na niet jak tanoh suci? Ha, mandum na. Niet, niet, tapi nyang teuka nafas, tamah debu ya, ni. Teuka péng gantoe gorden jeundela. Teuka péng bloe jeuem nyang raya trok 8 juta lam rumoh. Teuka péng bloe kursi, sofa, trok 20 juta, teumpat éh 20 juta. Keupeue tabloe nyan tanyong ilèe daftar haji, geuta daftar haji pun tabloe, tabloe teuh. Ya, meunan. Ka na meukalon ngon kriet, meunoe kriet ngon Allah. Ya, kata, HP uroe nyoe trok 7 juta, ikarat ibloe nyan. 8 juta, nyang iPhone tanyong bak aneuk muda. Trok 12 juta, trok 10, 15 juta aju. Keupeue ka teubanci aplikasi dalam. Paléng-paléng kamera saja. Gleh ngon hana gleh, paléng soe jak kalon mandum nyan. Tapi ka peuturot nyan uroe nyoe. Nyan, aneuk muda nyang bloe-bloe Honda raya nyan. Keunan Honda raya nyan. Apa dunia Honda nyan? Trok 50 juta. Bukan ya. Honda nyan. Honda nyang model teuka ék, payah tacuruk di tangki. Ék nyoe tacuruk di nyoe, bukan curuk di nyoe. Peubloe Honda. Moto gaya banyak, Avanza na di rumoh nyan, na Avanza, na Avanza, padum yum uroe nyoe. Nyang Veloz-Veloz nyan mungkin karab bèe 200 juta atau 180 meunan lah. Nyan ék tabloe, hana peunteng nyan, hana peunteng nyan. Itu ku peureulèe jak-jak. Na cara laén tu jak-jak, meutajak sigoe-goe, ka rental moto ko. Ka ék moto sewa. Honda Teungku peureulèe tulông jak, na RBT, ka ék RBT. Ya, cit ka jeuet ka daftar haji, tabloe. Ya, baru beutôi nyoe. Keudeh hana, nyoe keu makna kaya nyoe. Daripada ka kaya, hana tateupeue droe teuh kaya nyoe. Yum silop uroe nyoe lakèe meu'ah. Yum silop aneuk muda nyan, nyang 800 ribèe yum silop. Nyan jipeutueng ka juta leubeh. Uroe nyoe. Ya, meunan peubloe, nyang na Honda peubloe, Honda peubloe ju, oh, lheueh peubloe singoh kajak tanoh suci, tadong dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan teumpat mustajabah doa bak pintoe Ka'bah. Nyang bak pintoe Ka'bah ka meuhintu bak pintoe Ka'bah, ka mumat nyan. Atau bak Hijir Ismail, keunan nyang meukolom meunan, nyang inan tadong. Atau tadong tanyoe bak makam Ibrahim tadong. Nyan teumpat mustajabah doa. Hina kadang ta-eu ateueh Ka'bah. Tamoe budaya, tampék-pék. Tampék-pék ju. Malée di, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab hana jipeu bahasa Aceh. Nyang pék-pék bahasa Arab jipeu. Nyang bahasa Arab ada jipeu pék-pék. Tamoe budaya, tamoe ya Allah. Lôn ka trok keunoe ya Allah. Nyoe jak ho kujak ya Allah. Pai, pantai raya teukeudeh ya Allah. Nyoe ho kulikeu ya Allah. Ya Allah, nyoe buka baroe ni ya Allah. Honda ka kubloe ya Allah. Honda ka kubloe ya Allah. Lu bayeue Honda lu. Watèe talakèe bayeue, ya Allah, nyoe bayeue Honda lôn. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn nyoe bayeue Honda Jazz. Tapeubloe Honda dua boh, ban talakèe. Allah kaya. Dan di Arab, di Arab Teungku, tamayang-mayang trok u lam bibi. Ya, aja mayang deh. Ada tamayang pura-pura trok, apalagi lôn tuan pernah lôn mayang gitu ya. Nyo. Nyan droe lôn mayang. Watèe lôn tuan jak u Tanoh Suci Teungku. Watèe lôn jak u Tanoh Suci. Lôn dari Aceh Teumieng, lôn jak Aceh Timu. Lôn jak Aceh Timu, lôn likot saboh kabupaten lôn jak. Sehingga geutanyoe lôn geupeu jak Aceh Timu, lôn peugah, di Aceh Timu nyang sering jak u Tanoh Suci, ulama Aceh Timu Abu Paya Pasi. Na deungoe? Nah, lôn peugah Abu Paya Pasi nyang jak u Tanoh Suci sering. Alèh nyan Walid Kama, almarhum Alubu Peureulak. Wah, ulama cit ka meuninggai, ban-ban nyoe ka meuninggai. Alèh nyan na Abu Wahab Matang Peureulak sidroe. Nyan ureueng nyan sabe-sabe geujak u Tanoh Suci. Lôn peugah lé lôn, meunyoe lôn jak Aceh Timu kadang meusapat ngon ureueng nyoe. Salah sidroe ngon ureueng nyoe meusapat lôn peugah. Rupanya watèe lôn peugah nyan phon bak ni keu awai lôn jak lôn peugah nyan. Watèe lôn jak u Tanoh Suci, ban lhèe droe ureueng nyan meusapat ngon lôn ngon Allah. Ban lhèe droe ulama nyan. Ngon Abu Paya Pasi meuteumé éh saboh tika di Arafah. Nyan, meuteumé éh ngon gobnyan. Sampoe watèe nyan lôn jak Aceh Timu, nyan saboh kama, tanyoe di Arab ni lôn peugah nyang golom jak. Tanyoe di Arab lagèe tinggai bak dayah ni. Lagèe tinggai bak dayah, saboh hotel, meucit hotel raya deuk, peuduek teumpat éh lagèe lam rumoh sakét. Ha, trok limong boh teumpat éh. Eh, yuk, ureueng agam sabe-sabe agam, ureueng inong lagèe nyan sabe-sabe inong. Ha, meunan peuet. Rupanya watèe nyang sapat ngon saboh hotel ladôm nyoe, mandum toke-toke rayeuk, awak meukat meu, nyang na toko, nyang na buet pukat langga, mandum toke, nyang hana toke, nyang keu lôn sidroe, lôn bak teungku. Akhirnya lôn lam gasien lam kawan awai. Awai nyang payah jai-jai that bak péng, jai-jai that bak péng. Sampoe watèe nyan lôn jak dikeue Masjidil Haram. Dikeue Masjidil Haram cit neukalon bak HP, lôn bukan sering neukalon. Keunan gamba saboh geudong mewah nyang manyang nyang na jeuem di watèe keunan. Wah, di ma dikeue Masjidil Haram. Nyan meunyoe di Arab ikheun bin Daud. Ha, bin Daud lhèe thon, pokok jih, ya, bin Daud. Ha, bin Daud nyoe di Arab, di Mekah na, di Madinah na, bin Daud, hotel nyan bin Daud. Dan itu hotel paling hebat, timang ikeue Masjidil Haram. Na jeuem di watèe raya jeuem. Nyan bak jeuem nyan di miyueb jeuem itu tulisan, wakaf Malik itu. Artinya nyan wakaf raja, itu ke Masjidil Haram. Hotel nyan ureueng nyang éh nyan timang nyan, sebab ban ka treun sab, jadi kan lift, itu lam pageue meuseujid jeuem. Lam pageue meuseujid. Berarti inan ureueng-ureueng kaya-kaya jih. Watèe nyan lôn jak, lôn cukéh ngon lôn sidroe, lôn kheun bak ureueng nyan. Ureueng toke pukat langga, ureueng iji sampoe uroe nyoe macam udeb. Lôn punyok watèe meuseujid nyan, kudeh bak jeuem nyan. Ha, meunyoe taéh nyan bak hotel nyan, padum simalam, lôn kheun. Geukheun lé gobnyan, hai taéh nyan, Teungku. Nyan awak elit éh nyan. Meunyoe hideh bak tanyoe Teungku, mungken anggota-anggota dewan lah, awak-awak dewan nyang barô éh nyan, dewan éh Teungku. Kan padum, meuhai Teungku nyang bayeue. Kan padum cit Teungku lah. Lôn peugah, geubayar nyan mungken sekitar 4 juta simalam Teungku. Watèe geukheun sekitar 4 juta, lôn kheun lé lôn. Meunyoe 4 juta simalam, nyoe kuwoe u Aceh kuwak mita péng, ho kuba péng. Nyoe kugisa keu inan kuwak kuba. Padahai embong lôn kuwak teuh. Padé péng keu inan. Nyoe, hana mungken secara adat, hana mungken lôn éh inan bak hotel nyan, ya kan? Siapa elit inan? Kamoe kok jauh jak peuduek keudeh. Bak saboh keudeh, bak tiap, bak ék moto jak meuseujid. Lôn peugah ukeue kujak hinan kuéh. Rupanya 2014 pernah lôn ucapkan, 2016 buktikan Allah ucapan lôn. 2016 lôn jak umrah ngon ayah Jaleu nan turi. Ayah Caleuek, cit tanyong bak Ayah Caleuek. Watèe kamoe jak ngon Ayah Caleuek, nyan keuh hinan peue nyoe. Hinan, Masya Allah. Kita teuga li keudeh watèe mublung keudeh lam pageue meuseujid tu. Masya Allah. Watèe woe barô teuingat, la ilaha illallah. Ada kèe peugah jameun. Nyan pura-pura ulôn peugah bibi keujadian. Nyoe hana maya. Nyang aneh lom. Nyoe lôn peugah barô, mudah-mudahan jikheun. Pernah lôn cok HP, lôn telepon gurèe u gampông. Dikeue Ka'bah lôn dong, lôn telepon gurèe. "Assalamualaikum Abi, Abi neujak keunoe, Abi neujak." Lôn preh droeneuh keu Ka'bah. Abi lôn, gurèe lôn pimpinan dayah gampông. Tapi lôn hôi gobnyan di sagoe Ka'bah, "Neujak Abi keunoe, neujak keunoe." Lôn dong lam padang Arafah tiga, idéh bak sagoe teumpat lôn pui seumayang. Lôn dong lôn telepon, "Abi neujak keunoe," lôn preh droeneuh inoe. Bagah nyoe karat neujak Abi, gèt, gèt, gèt tu. Gobnyan gampông peue gèt, gampông neujak. Tapi lôn telepon. Bak makam Ibrahim lôn telepon. Lôn Abi bak makam Ibrahim lôn preh droeneuh. Lôn kheun 2014. 2016 lôn woe u gampông, 2016. 2014 lôn woe, lôn peusapat péng, cukup jimoh lôn peusapat péng. Lôn cok gurèe lôn, Abi lôn ba u Arab. U Arab lôn ba. Trok keudéh u Arab, lôn mat bak jaroe, lôn hu gobnyan. Ikeue Masjidil, ikeue Ka'bah nyan lôn peudong nyan bak makam Ibrahim. Abi, nyan hinoe lôn telepon droeneuh jameun lôn. Nyoe ka troh droeneuh keunoe. Ka abéh tugaih lôn. Lôn bayeue tiket keu gobnyan. Geumo ubé dayah. Nyoe lheueh lôn puwoe sideh, abéh umu. Nyan, nyang pura-pura teupeugah biet-biet di Arab, apalagi Arab, nyang biet-biet. Maka cit aneuk muda, beuna niet lam até. Beuna niet, ho Abu Guru cit lôn tuan, beuna niet malam nyoe, beuna niet, ya Allah, nyoe lagèe nyan. Singoh kupeubloe Honda, ya Allah, buat daftar lagi. Kubloe keudéh Honda limbah. Tabeudôh tajak bak Nabi. Watèe tajak bak Nabi, tadong bak kubu Nabi singoh, baru, "Assalamualaika ya Rasulullah. Assalamualaika ya Habiballah. Assalamualaika ya Safwat Allah. Ya Rasulullah, lôn ka lôn jak bak droeneuh ya Rasulullah. Bèk droeneuh bantu lôn singoh di akhirat ya Rasulullah. Ya seutôt ku ya Rasulullah. Lôn Pulan bin Pulen ya Rasulullah. Di Pantai Raya ya Allah. Ya Rasulullah, ka lôn jak keunoe." Untung nang kuahé peugah, ha, meutinggai ku. Nah, ya, ya, udah, udah. Beuna niet tadi. Singoh talakèe bak Allah. Lôn lapor lam Masjidil Haram, lôn duek, lôn peugah di Ka'bah. Lôn lapor bak Allah. Dan lôn lapor, "Ya Allah, lôn meunyoe gasien ka lheueh kurasa, ya Allah. Ban lahé ku kon gasien. Nyang galom kurasa kaya, ya Allah." Nyan peugah bak Allah. "Lôn beukaya, ya Allah." Geupeukaya lôn lé Allah. Cit neueu keunoe, na hi ureueng kaya. Ureueng kaya meunyoe meunoe hana beda. Beda ureueng kaya rumoh raya ngon bak geujak bak jalan moto sagai. Lôn tuan lôn woe Arab ku Innova meuntah lôn tuan lôn. Innova luxury. Di gampông lôn ka dipakè, di lôn pakè. Uroe nyoe CRV, P4, belum moto. Ya. Nyoe keuh peugah bangga. Gob laén kaya cit, na leubeh kaya bak lôn. Tapi dum nan lôn peugah, lôn hana utang, lôn meusiripèe dan kumutang bak gob. Gob utang bak lôn, nyang hai baju lé. Nyoe nyang lôn keumeung peugah, geupeukaya lé Allah, doa ya Rabb. Nyang keujeuet ho aneuk muda, beuna cita-cita, meunyoe na reuncana keuneuk ék moto mewah, keuneuk beuseunang, mita péng jak u Arab, aduen dua, aduen dua. Jak péng. Oh, ék moto nyan. Aku tinggai nyoe ibadah lah, ék moto tulak. Itu cinta kita kepada Rasulullah. Ya, nyoe mudah-mudahan beumeukeumah lam até ngon dan Tuhan nyoe. Nyoe walaupun kadang hi meulucu ban peugah kon, tapi nyoe biet-biet. Ya, mendaftar haji, daftar haji. Bèk sampai mati. Sidroe ureueng ka mampu geujak haji. Hana geujak haji. Meunyoe maté geuh, pluk maté. Gobnyan pasék. Ureueng nyang ka mampu daftar haji hana geudaftar, maté pasék. Di saat gobnyan pasék, watèe gobnyan pasék, aneuk geuh pernah geupeukawen jameun, aneuk geuh pernah geupeunikah jameun, nyan cre nikah, hana beutôi ureueng kata ulama nyan. Cre nikah aneuk-aneuk, bèk sampai meuzina aneuk gara-gara maté droe. Tapi beuka maté lé. Nyan bak huköm nyan, beuka maté bak mungken hana geujak uroe nyoe, na geujak ukeue. Nyan meunan. Tapi meunyoe sempat maté uroe nyoe haji ka mampu neudaftar hana daftar, maté droeneuh pasék. Nauzubillah min dzalik. Meunan-meunan hadirin yang berbahagia, nyoe bukti cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Ka? Di likot nibak nyan. Keupeue tapeugét mulod nyoe? Rayeuk that pahala bak peugét dakwah mulod, bak peugét khauri mulod, rayeuk that pahala. Aci neukalon, peue pahala nyang na bak khauri mulod. Nyoe lôn peugah nyoe, nyoe tapeuingat keumbali walaupun ata nyoe kadang ka neuteupeue. Nyang gurèe-gurèe lôn tuan kadang ka leubeh droeneuh teupeue, tapi lôn peugah, pakon tapeugah? Tapeuingat ureueng nyang ka teuingat. Keupeue tapeuingat ureueng nyang ka teuingat? Supaya ngon gèt teuingat. Ureueng nyang han tem teuingat, hana peureulèe tapeuingat. Dalam Al-Quran cit neulop teungku, dari phôn neulop Al-Quran sampai habéh, Allah nyang geupeuingat, nyang le that geupeuingat keu soe? Keu ureueng meuiman. Nyoe dalam ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureueng meuiman, "qu anfusakum," jaga droe, "wa ahlikum nara," dan keuluwarga daripada api neuraka. Geupeuingat ureueng meuiman. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureueng meuiman, tamong lam agama Islam beusempurna. Ureueng meuiman geupeuingat. "Ya ayyuhalladzina amanu aqimus shalah." Hai ureueng meuiman, seumayang. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam." Hai ureueng meuiman, puasa. "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihat." Hai ureueng meuiman, pajoh nyang gèt dan beuramal saleh. Mandum peuringatan Allah keu ureueng meuiman. Ureueng nyang hana meuiman, "Innal ladzina kafaru," bak phôn ka meurumpok lam Quran. "Innal ladzina kafaru sawa'un." Sesungguhnya orang yang kafir itu sama kheun Tuhan. Peue sama? "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak diberi peringatan, ujungnya la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi, cit dalam Allah Taala geupeugah nyoe hikmah nyang paleng rayeuk. Allah geupeugah binatang na nyang abéh raya. Na binatang nyang abéh ubeut. Nyoe dua droe ureueng kalon. Dua droe artinya ureueng meuiman ngon ureueng hana meuiman. Allah geupeugah binatang nyang paleng raya bak tanyoe gajah nyoe. Ikheun dak namiet, oh, raya dinosaurus teungku. Hantom neukalon lom. Nyan baru bak TV, nyan baru gambaran, ya kan? Ha, mungkin kalau tahu, itu dinosaurus, itu di Pantai Raya, apa yang tahu dinosaurus di nama ya, nah, tahu. Ya kan? Gajah ada dua. Allah geupeugah gajah ubé raya. Ah, ada nyan geupeugah binatang nyang paleng ubeut leubeng. Leubeng. Leubeng ubeut. Leubeng. Atau meunyoe bahasa Arabnya kuman itu, keumeun. Ya, leubeng. Cit neukalon deuh, nyan dua droe ureueng kalon. Watèe kalon lé ureueng kafé, peue ikheun? Ikheun lé ureueng kafé, Tuhan nyoe geupeugah gajah cukôp le manfaat. Gajah. Bak gajah jeuet tayue tarek moto rot lam lueng. Bak gajah jeuet tayue tarek kayèe lam glé. Bak gajah uroe nyoe dumpeue jeuet bangunan-bangunan tayue beuet bak gajah jeuet. Jih raya, kok le manfaat. Tapi leubeng geupeugah Tuhan. Nyoe keupeue leubeng geupeugah Tuhan? Bèk kan tayue tarek moto rot lam lueng, hana manok rot lam lueng, hai beuet leubeng. Ya kan? Jadi watèe takheun nyoe, ikheun lé ureueng nyang hana meuiman, hana manfaat leubeng nyoe, hana manfaat. Itu harus geupeugah leubeng. Tapi peue nyang geupeugah lé Allah nyoe tidak luput daripada manfaat. Ureueng nyang hana iman meunan cara kalon, karena gobnyan geukalon ngon kacamata biasa. Tapi tanyoe nyang na agama teungku, kon meunan cara kalon, takalon ngon kacamata iman. Kiban cara kalon? Gajah geupeugah lé Allah, hana aneh. Pakon hana aneh? Karena binatang raya, dumpeue nyang na bak gajah raya. Ulèe gajah ubé dispenser. Geupeugah meunyoe ulèe gajah raya, ôn punyueng gajah ubé tika duek. Geupeugah babah gajah ubé arè. Geupeugah até gajah mungkin di dalam ubé blender. Ya kan? Geupeugah raya-raya. Meunyoe meunan ata nyang raya, geupeugah lé Allah, geupeugah jantung ubé yong ma putih. Ha, kantung peranaka rahim bak iduek lam rahim lam pruet gajah ubé kulkas dua pintu. Ata raya-raya mudah bak peugah. Tapi nyang aneh, Allah geupeugah leubeng. Nyan nyang aneh. Leubeng jih lagèe tanyoe jak-jak udép dari manök. Peue nyang na bak tanyoe na bak leubeng. Na babah tanyoe, leubeng na babah. Bak tanyoe na punyueng, leubeng na punyueng. Bak tanyoe na até, bak leubeng na até. Bak tanyoe na jantong, bak leubeng na jantong. Bak tanyoe na ginjal, bak leubeng na ginjal. Bak tanyoe na rahim, bak leubeng na rahim. Tanyoe tamanök, leubeh le aneuk leubeng aneuk tanyoe. Ya kan? Malah na nyang luar biasa, kadang-kadang tanyoe nyang na di Pantai Raya, rumoh ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh that. Leubeng. Untuk mereka leubeng, kita dekat peurumoh ada dua. Maka watèe taeu lagèe nyan, peue takheun, Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah, Subhanallah, luar biasa. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah sangat kuasa di atas sesuatu. Leubeh nyang halôh, dumpeue na bak jih. Tanyoe meutakalon mantong han pat. Payah taeu ngon alat mikroskop, payah taeu ngon kaca pembesar. Tapi binatang nyan udeb geubri lé Allah. Nyan, meusti geuyue peugah bak tanyoe teungku, pat tapeuduek até, pat tapeuduek ginjal, pat tapeuduek limpa, pat tapeuduek aneuk depan, hak bina raya, bina jih. Maka, oh, subhanallah, hayeue that Allah Taala meutamah iman geutanyoe ureueng nyang ka meuiman. Nya, makanya ureueng meuiman tapeuingat. Malam nyoe tapeuingat ureueng nyang ka lheueh peugah khauri mulod tapeuingat. Nyang hana peugah khauri mulod, han tem peugah khauri mulod. Ajak tapruh ayat ngon hadis, teujeulaih Al-Quran lam punyueng, tak tahu nyan. Hana peugah hadis ureueng nyan. Takheun hadis macam tu, ada nyang dah dali. Meunyoe na jeuet mulod, Nabi peugah ngon khauri mulod. Meunyoe jeuet mulod, sahabat Nabi peugah ngon khauri. Pajan geupeugah mulod, ya, dia cerita-cerita lah sana. Ya, ya, tahu ureueng han patéh. Tanyoe nyang patéh, nya. Tanyoe meunyoe cara tapatéh. Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama. Ureueng nyang paleng yo lam donya nyoe keu Allah, ulama. Pakon ulama yo keu Allah? Ulama nyang na turi Allah. Tanyoe nyang ka taturi kaya teuh. Kaya teuh. Meunyoe hana taturi, han yo teuh. Ci neukalon beuh. Ha. Tabeudôh tacok aneuk miet saboh. Tacok aneuk miet saboh. Aneuk miet ubeut, nyang umu 1 thon, 1 thon siteungoh, tacok aneuk miet ubeut saboh. Taba u Jakarta, taba bak Taman Mini, taba bak keubon binatang. Watèe taba bak keubon binatang, taeu teuk nyang na rimueng di dalam. Teuka rimueng ubé raya, wé, wé, rimueng. Nyang tacok aneuk miet saboh, tabuka pintoe nyan, bum, tatiek saja rimueng. Aneuk miet watèe jiteumeung rimueng kok galak. Galak that aneuk miet, jiteumeung rimueng, iung-ung, iék teuh rimueng, tarek-tarek bak punyueng rimueng. Itarek bak mita rimueng. Takheun dilèe tanyoe nyang na di Pantai Raya, beuhe that aneuk buah nyan. Hantom kalon kèe, nyoe nyak beuhe, oh, ku beuhe, ngon rimueng, tijeuet tarek bak mita rimueng. Pakon tijeuet tarek mita rimueng, hana ituri rimueng. Ipike lé jih mi ong jumbo. Hana ituri. Tanyoe nyang ka chik-chik nyoe, tajeuet ngon rimueng jak tarek bak mita rimueng. Eh, tarek mita rimueng tu ya tuah. Ban udah ka ék keunan lam geue bacut, meurupa rimueng, rupu sikilo jauh ngon rimueng. Ban taloe ngon honda, huma, dak rimueng. Nyang honda-honda tinggai. Silop, silop Mirado rupu simoh rupu aku sangka jauh. Beuleueh jablueng, pakon rimueng. Ya, ni taturi rimueng. Maka nyang turi nyang yo. Aka ureueng nyang beuhe lawan Allah, hana turi Allah. Hana turi rimueng, tapi baka taturi hana jeuet lawan. Tanyoe beuhe tajép Pancasila, tanyoe hana tateupeue Pancasila. Nyang ka teupeue Pancasila, bak Pak Camat sini wéh jép, maté marah jép. Oh, betul. Nyoe nyawa, nyawa tu. Hai, udah uji, dia tadi murah pada aku. Ini zaman ni pada dia pula. Dengan ada pula ya, kalau dia lepas kapal lagi. Ya, dah awak, dah awak, lagi dua kapal lagi. Bukan ni. Aduh. Maka beuhe taejek agama Allah. Ada tateupeue tan agama. Oh, nyang ejek-ejek agama Tuhan bak Facebook tu. Kan nyang tan agama. Ijeuet keu nyoe kana Aceh nyang bodoh lôn kalian bak Facebook. Na ureueng Aceh nyang peugah rukun Islam itu hana beutôi. Rukun Islam nyan lagèe bayangan ini tu. Nyan mudah. Ha. Maka ijeuet kheun. Maka ulama nyan nyang na turi Allah. Nabi neukheun, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama waréh lôn kheun Nabi. Ulama. "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama umat lôn sadum ngon Nabi Bani Israil. Nyan dup deurajat ulama umat Muhammad. Nyoe ulama-ulama lagèe nyoe. Meusti lagèe nyoe inoe soe, jameun Abu Teupie Raya. Ya kan? Ha, nyan keudeh woe Abu Langkawi, nyoe tapeugah keunan, Abu Huta Krueng, alia Abu Mudi, Walid Nu sama. Nyan ureueng nyan sadum ngon Nabi Bani Israil. Soe kheun? Nabi Muhammad kheun. Meunyoe taejek ureueng nyan, saban ngon taejek Nabi. Ya, nyan duek tingkatan. Meunyoe meunan sideungoe teuk ulama-ulama nyan, watèe khauri meurok, na geukhauri peue hana? Di Mudi Mesra, na ureueng nyang jok aneuk Mudi Mesra, sineuk watèe mulod di Mudi, trok limong boh, trok limong, ya kan? Abu Langkawi, Abu Teupie Raya, sampoe uroe nyoe di dayah Teupie Raya mantong khauri mulod. Abu Lakawi khauri mulod. Abu Kuta Krueng nyang duek saleh ureueng geuh khauri mulod. Ubena ulama-ulama di Aceh khauri mulod. Na ureueng uroe nyoe kajak pidato keunan bak Facebook, han jeuet khauri mulod. Ya, betul, betul. Ulama nyan hana geuteubiet lam dayah. Ijih dua buleuen jak beuet u Jawa, han jeuet khauri mulod. Tanyoe nyang mantong tanyong tadi mulod Nabi na pernah. Tanyoe tajak bak khauri gob, lakèe meu'ah, tajak bak khauri gob, bèk tatanyong gob magun. Meusti beuet di kaméng, tanyong nyan na leuboh bawang, na leuboh campli, na leuboh halia. Bèk nyan tugaih tanyoe, tugaih tanyoe hah babah uet. Ka lheueh gob magun. Ék neuuet, neuuet, han ék neuuet nyan lét manök. Nyambung lalu. Ada yang kata ulama peubuet lé. Ada yang tadi saya sejarah saya. Itu tanya al-awamilu fi nahwi mi'atun na mampu makna. Ya, maka nyoe keuh nyang lôn keumeung peuingat bak dewan nyoe, hai. Artinya, watèe lôn peugah nyoe kon ureueng inoe lagèe nyan. Nyoe nyang lôn keumeung peugah nyoe, nyoe tanyoe nyang ka khauri mulod bèk goyang lé. Bèk goyang lé lagèe teuh ju. Nyoe walau qat'an, qat'an nyoe. Walau qata'tu, qat'an, qat'an, walau ka cèk-cèk, ku teubiao khauri mulod kèe. Ka han ka tem khauri, mungken teuthèk bak ma keu keu aku. Ka. Ha, ci neueu lôn peugah khauri mulod nyoe, rata nyang lanjut. Nyang peurtama, ci neueu khauri mulod nyoe, nyoe duek pahala kok jai lam khauri mulod. Watèe taneuk khauri mulod, meusti geutanyoe bunoe minggu khauri mulod, malam Sabtu beuklam ka tamagun. Minggu, ha, malam Senin, ha. Ha, meusti minggu, malam minggu mulod uroe minggu. Malam minggu tanyoe uroe Sabtu ka tajak beulanja. Tabeulanja, tabloe eungkôt, tabloe iték, tabloe manok, tabloe sie kaméng, tabloe boh apel, boh anggô, macam tu, sehingga tamagun nyan. Nyoe keuh kana niet lam até. Niet lam até taneuk ba khauri. Niet, niet goe. Niet goe. Ka taba khauri. Innamal a'malu binniyat. Tanyoe nyoe geukira, geukalon lé Allah bak niet. Peurtama niet goe. Iji meunyoe taniet goe, ban taniet mantong kana pahala. Golom tapeubuet, golom tapeubuet kana pahala. 10 pahala. Niet goe, 10 pahala. Meunyoe tapeubuet, malah trok 100 balasan. Nyan ka, ka niet goe. Tapeugah takhauri, tacok lheueh tadagun mandum, tabasoe lam rubeng, tabasoe lam ayan, lam talam, taba u lata. Nyoe kon seudeukah kan? Seudeukah. Na geuyue meuseudeukah bukan nan. Ci neukalon lam Quran phon ka meurumpok nyan, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Nyan kan. Tanda ureueng iman, "Mimma razaqnahum," kheun Tuhan. Sebahagian daripada yang telah Kami berikan, rezeki nyang ka lheueh kamoe jok, razaqna, telah Kami rezekikan kepada mereka, yunfiqun, mereka menafkahkan. Ini sedekah. Meunyoe meunan na peurintah geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan mulod nyoe na peurintah bak Allah geuyue meuseudeukah. Geuyue meuseudeukah. Ka saboh. Harôh lam, na lam Al-Quran. Nyang keudua, watèe tacok khanduri nyan taba u meulasah, trok u meulasah, soe pajoh khanduri nyan? Umumnya nyang pajoh ureueng gasien. Nyang pajoh aneuk yatim. Bibu fakir miskin ngon aneuk yatim na geuyue lam agama peue hana? Malah ureueng nyang han tem bibu dua droe ureueng nyan peundusta agama keupada Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureueng nyang han tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Ureueng han tem bibu aneuk yatim, han peureumeun aneuk yatim, han peureumeun ureueng gasien, pendusta agama. Awak nyang keumpanye-keumpanye ureueng nyan. Nyang ipeugah péng pulan akan tabantu aneuk yatim fakir miskin, uroe nyoe hana ibantu, pendusta agama. Tanyoe nyang kaya-kaya, ureueng gasien sampoe rumoh deuek aneuk yatim pruet dimeuceupet, pendusta agama. Meunyoe meunan gara-gara tapeugah khauri mulod paleng kureueng tanyoe ka rhoh tabibu aneuk yatim ngon fakir miskin. Ada pahala nyan tu, kelebihan mulod. Ka. Aneuk nyan, Gara-gara tapeugah khauri mulod, watèe geupeugah di Panton Raya, geuundang ureueng nyang pajoh ka ureueng Panton Raya mantong. Nah, kan? Ureueng teumana, teumana. Ha, ureueng teumana geujak keunoe Panton, ureueng Panton Raya, cit ka Panton Raya. Trok bak Panton ubeut geujak keunoe. Beudôh ureueng ka jak silaturahmi. Meutuléh bak pintoe syeuruga, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng nyang peuputoh silaturahmi. Meunyoe meunan gara-gara peugah khauri mulod hana silaturahmi, ya jadi uleh Allah. Kalau gara-gara tapeugah khauri mulod lam gampông, taundang ureueng dayah, ibeudôh aneuk dayah, ijak keunan meuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geuyue, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah nyang peugah Nabi geumeuseulaweuet keu Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Hai ureueng meuiman, meuseulaweuet lé gata keupadanya. Nyang meuseulaweuet. Maka tanyoe, asai meurumpok ureueng, watèe meurumpok, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Ya, meuseulaweuet. Nyan meunyoe tamumat jaroe tamuwa, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad," nyan ureueng nyan bak luwa sigohlom pisah gobnyan, yoh gohlom geupeulheueh droe ka geupeuampôn dosa lé Allah. Ya. Dia meurumpok meunan. Dia meurumpok ngon meunan ju biasa. Dia meurumpok ngon, "Hey, guys." Ada dua dah. Dia meurumpok ngon, "Hey, mumat jaroe Allah ju, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Barakallah. Ya, tabarakallah. Meunan-meunan ju, Allahumma shalli ala Muhammad. Nyan berdua geupeuampôn dosa lé Allah. Ya, ni gara-gara meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Meunyoe meunan gara-gara tapeugah mulod na seulaweuet. Kalau gara-gara tapeugah mulod, taundang teungku, troh ulama lam gampông nyoe ureueng malém. Taduek ngon ulama, tamumat jaroe, "Man safahal ulama ka safahani." Soe nyang mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn lam donya, jih sajan lôn singoh lam syeuruga. Alam pahala. Gara-gara khauri mulod. Peue lom nyang han jeuet khauri mulod. Peue lom na tapeugah santunan aneuk yatim. Malam tapeugah dakwah lom. Keupeue tapeugah dakwah nyoe? Supaya taceurita teuntang Nabi nyang lagèe nyoe. Ka tateupeue, oh, meunan bak keulebihan. Cukup le lom pahala. Ya, ya. Meunyoe meunan pahala, pahala, pahala gara-gara peugah khauri mulod. Nyang han jeuet peugah. Na ureueng peugah alasan, meunoe nunggu. Nyan bu leubeh meulasah teuboh dum habéh meusisi bu nyan mubazir, al-mubaziru ikhwanu syaitan. Ya, ya peugah. Mubazir. Pane mubazir? Nyan ka uja. Watèe meulasah habéh mandum ikut, dan dia dakwah lé habéh nyoe ni meudah ikut broh, sapat broh, pina broh. Bu nyang leubeh ikut, basola ya di puwoe rumoh. Ijok iték. Watèe irap-rap lé iték bak ié mihun. Wah, irap-rap barang keurupuk meuli. Irap-rap barang utak kreueh, hana beutôi-beutôi. Rupanya teuliang boh. Dia lé iték barang laén menu goroyo. Udah lé. Dia iték beutôi meuluk ai bang ya. Iték juga meuluk. Putar lah alasan. Yang kurang aja kau di mulut, putar lah. Alasan Nabi yang kau di mulut. Nyan alasan. Ka jameun ka alasan nyan. Dia boleh meureumpok lôn, kupeugah alasan lôn, tajak alasan. Nabi geupuasa lom uroe Senin. Ha, Senin geupuasa Nabi, sahabat dia peugah geupuasa uroe Senin. Geupeugah Nabi uroe nyoe uroe lahé lôn. Nabi uroe lahé geupeurayeuk. Geupeurayeuk uroe lahé. Uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe, uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gèt lam donya nyoe uroe bak lahé Nabi, bak 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal. Nyang uroe lahé Nabi nyoe, Iblih ubé raya Iblih. Imong raya that Iblih nyoe. Iblih na padum-padum boh teumpat nyang imong raya that. Watèe geupeutreun surat Fatihah, ubé raya imong Iblih. Watèe geukutok lé Allah yue sujud keu Nabi Adam, ubé raya. Lahé Nabi, ubé raya imong Iblih. Ha, ka meuramah jih, meuramah jih. Hana ngon ni, umat Muhammad geuteubiet lam neuraka, tinggai jih. Ya, makanya rayeuk that Iblih, nyang keu susah that Iblih. Dak man peunoh neuraka tu. Hana ngon jih, gara-gara jih umat Muhammad tu tapeugah keulebihan umat Muhammad. Maka hadirin yang berbahagia, uroe nyang paleng gèt, uroe geupeulahé Nabi 12 Rabiul Awal, nyan keu geutanyoe umat Muhammad. Keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng gèt bak tanggai 27 Rajab. Pakon? Nabi geu-Isra dan Mi'raj. Isra Mi'raj Nabi neuk u langèt sampoe meurumpok ngon Allah Taala, Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Nyan uroe nyang paleng gèt keu Nabi. Keu Nabi, keu geutanyoe, 12 Rabiul Awal. Hari nyan teuh uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe, Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar. Akhirnya di miyueb nyan baru nisfu Sya'ban. Di miyueb nyan malam Bara'ah, termasuk malam-malam 10 Muharram, Asyura, 10 Muharram. Di miyueb nyan malam nyang paleng gét, termasuk malam Jumat. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi Muhammad nyoe sangat luar biasa. Kini kalian lôn peugah kelebihan Nabi Muhammad. Pakon geupeumulia 12 Rabiul Awal malam nyan, karena malam nyan lahé Nabi. Rupanya watée meusangkot ngon Nabi, peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi, karena Nabi mulia, geupeumulia lé Allah. Na deungoe? Ôk meukeumat bak ulée Nabi, maka ôk Nabi mulia. Darah nyang na bak tuboh Nabi, darah nyan mulia. Darah tanyoe hana mulia. Pakon? Sebab tanyoe hana mulia. Maka ci neueu darah tanyoe. Nabi watée lahé mantong, ya wiladatan muligan, ka leukhatan yoma sana. Jadi Nabi hana meulabu ngon darah. Darah Nabi mulia. Bak saboh watée Nabi pernah neubeukam. Watée neubeukam Nabi, teubiet darah. Darah nyan geucok geupasoe lam gayông, nyoe saboh nyoe lam plôk. Geujok bak sahabat. Neukheun lé Nabi bak sahabat, "Hai, kacok darah nyoe ka keubah keudeh, ka som darah nyoe bak hana ureuëng kalon." Geucok lé sidroe sahabat, geucok darah nyan geujak som tu bak hana ureuëng kalon. Geuba aju. Watée geuba geukalon, na ureuëng kalon. Ada. Dudoe teungoh geuba, tinggai keu. Nabi pernah geupeugah, soe mantong darah ureuëng nyan ngon darah lôn meusapat lam tuboh jih, ureuëng nyan hareuem apui neuraka. Tinggai keu nyoe darah Nabi, meucok bujé. Dia dulu habéh dia. Dudoe geucok Nabi, keudeh Nabi kalon ngon buka. Na ureuëng kalon, hana, ya Rasulullah, aman that teumpat nyoe. Pat ka soe, lam pruet lôn, ya Rasul. Buka, buka, kujé, keupeue kajé? Neukheun lé, ya. Tapi droeneuh pernah neupeugah, ya Rasulullah, meunyoe darah ureuëng nyan, darah droeneuh meusapat ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan hareuem neuraka. Keunan neupeugah, geujaweueb Nabi, hai, dah hareuem neuraka. Meulai uroe nyoe ka geupeuhareuem lé Allah apui neuraka. Ya, karena geujieb darah Nabi, darah kuto, darah beukam, ureuëng nyan keunan peunyakét supak dudoe. Supak, tapi ada supak-supak. Tak jauh. Tengok kulét meukilat geude lam neuraka. Kenapa dia pakai budak meukilat muka? Musuh, going. Ya, dalam neuraka. Apa going, going? Dalam neuraka. Nah, kan? Nah, ni kan darah Nabi ke. Iji meunyoe ka meusangkot ngon ureuëng mulia, mandum mulia. Ci neueu lôn peugah, mandum meusangkot ngon ureuëng mulia. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh di gampông Pantai Raya, silap Kualo padum yue? 100 ribèe. 10. Oh, lôn pikir 100, ya, 100. Wah, kupreh dakwah lôn. Kupreh Kualo, oh, kaya. Jadi, dapat ribèe dah, dah. Kuno 100, oh, Kualo, ya, 10. Silap Kualo 10 ribèe. Nyan meunurot ureuëng sôk, sôk tukang sôk. Meunyoe nyang sôk silap nyan Abu Mudi Samalanga. Nyang sôk silap Kualo nyan Walid Nu. Nyang sôk silap Kualo nyan Abu Kuta Krueng. Nyan silap nyan mulia. Mulia silap nyan. Ci neueu watèe geujak Abu Sa, pakai silap Kualo. Bagi jak Abu Sa, dia tamor model, beutôi silap Abu Sa, beutôi silap. Nyan meunan gurèe beutôi silap, cit kana ureuëng tukang silap. Icok silap mat, nah, beutôi. Tak peuduek silap di Abu, di Bang Mukleh, di baik bloh-bloh lego. Tapi meunyoe teungoh beutôi lé Abu, na ureuëng laén ngon peutu kuto, peutu ijak bloh-bloh lego. Nyan salah-salah icok ureuëng laén, buang bak muka. Icok bak muka, dan nyang sôk nyoe hantom mayang lam tiga. Jih hantom mayang, tapi tak gara-gara tabloh silap Abu, icok ada. Maka ureuëng sôk mulia, maka mulia trok bak di, di Meulaboh tu, Abu Amran Wali, ya. Abu Amran Wali, ya, Abu Amran Wali. Nyan trok bak silap, Abu icong lé ureuëng. Icok Abu itandu, itandu Abu, musibah. Nyang si Abu ideh putra ni, icok itandu, iba itandu. Ya silap-silap icong lé ureuëng. Nyan duek mulia ni kan. Masya Allah. Nyan kan. Pakon mulia, ureuëng nyan mulia, mulia silap. Maka nyan meunurot ureuëng. Silap Kualo nyan tanyoe bloe, tanyoe sôk, tanyoe sôk silap nyan. Hana preh ke dalam masa. Murid ke beliau. Kita won dia sama dia, temenak dia. Ma geram dia dah boleh. Tapi lah, lalu baru, lalu beliau kai cua lo. Tulis nama silap. Yang tulis berapa silap? Silap ini pakai CCTV, jangan dicuri. Yang apa? Ya kan? Macam dia dah tulis kitab. silap beudôh. Hana gata silap pada leumbôi. Hana pada leumbôi. Hai, ka leumbôi siplôh, ka leumbôi guleueng. Nenek gata silap. Kita siblah leumbôi. Siblah walu, tapak kreueh, telo gendong. Siblah telo Jepang, tapak kreueh, telo Jepang. Tanyoe hana mulia. Ha. Nyoe tupi nyoe, nyoe tupi nyang na bak ulèe nyoe padum yum. Tupi nyoe 40 ribèe yum, 35, 40 keu. Tapi 40 ribèe nyoe meunyoe ureueng sôk Abu Kuta keudroe. Kok mulia lé tupi? Bak teungoh seubuet geucok tupi lé Abu Usna, geucok peuduek nikeue. Nyan ikeue peuduek tupi, hana jak-jak Abu, nyang watèe teungoh jak, amu hai, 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 amu hai, hai. Tupi, hareuga ureueng keuliléng Ka'bah jak. Tapi ci tanyoe bloe, tanyoe sôk lam keudè kupi, taduek bola tanonton mulia. Itamong ngon neubu bak ulèe kok. Wah, ngon tingkeu, oh, iya. Nah, mulia. Ci lôn peugah bak Nabi Muhammad. Hai, silop Nabi Muhammad mulia. Silop Nabi Muhammad. Bak saboh watèe Nabi Musa neujak bak teumpat saboh masjid Baitul Maqdis di Palestina. Atau di bahasa Arab nyoe Masjidil Aqsa. Watèe Nabi Musa neujak tamong lam masjid, silop bak aki Nabi Musa. Watèe Nabi Musa neubeuet gaki teungku, neujak tamong lam masjid. Nah, neujak tamong lam masjid, silop bak aki. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, sôk silop. Bèk sôk silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata." Sôk, mubrôh sôk silop Nabi Musa. Nabi Musa. Nabi Muhammad, watèe Isra Mi'raj, neuék u langèt. Lôn tanyong bak droeneuh, bumoe ngon langèt soe mulia? Mulia langèt, maka langèt watèe geupeugah lé Allah. Mulia langèt. Maksiet, ubena maksiet na lam bumoe. Na nyoe bak tanoh nyoe, bumoe nyoe na. Ureueng zina bumoe. Ureueng judi bumoe. Ureueng peuet raya bumoe. Ureueng sabu-sabu bumoe. Deubeueng mupat bumoe. Di langèt hana. Ureueng sabu-sabu jilét lé polisi ban saboh nyang jika teumasok kopi kheun OTK nyan. Oh, ibu doi dia mandum teudak itu hana nyang lagèe. Cina dia bak polisi, na pernah jaweueb polisi, waduh, lolos dia. Capek kita kejar ke langit ni. Ada. Ya kan? Di langit nyan malaikat. Malaikat yang ada di langit, la ya'sunallah. Tidak pernah maksiat kepada Allah. Walau sekecup mata. Malaikat meunoe sifeuet malaikat. Malaikat nyan makhluk yang semacam pakai remote tu. Pakai remote. Artinya meunoe, bukan keuhina malaikat, adalah. Malaikat nyan bagi perintah Allah, "Fasjudu," sujud, sujud, sujud. Ya sujud ya, hana beudôh-beudôh tu. Hana geuyue beudôh lé Allah, sujud, sujud. Sithon, dua thon, meujuta-juta thon, hana beudôh-beudôh tu sujud, sujud. Ya sifeuet malaikat, beda ngon manusia. Tengok bak keudong teurimong, Allahu Akbar, sujud, sujud, sujud. Trek baca teurimong, awak dah beudôh. Kacung lo, punya lucu. Oh, lucu. Ya kan? Maka malaikat beda dengan manusia. Malaikat itu semacam makhluk yang pakai remote. Meunyoe rukuk, rukuk. Meunyoe dang, keudang, hana duek-duek. Tayue hana mah. Kadang dua jam ni kan duek. Itulah sifat malaikat. Maka langit cukup mulia. Nabi watèe Isra dan Mi'raj, neuék u langit ngon silop. Ngon silop neuék u langit. Dari langit keusa, langit keudua, langit keulhèe, langit keupeuet, langit keulimong, langit keuneum, trok bak langit nyang keutujôh. Di saat watèe trok bak langit keutujôh, di langit keutujôh nyoe na nyang namanya Aras. Aras. Aras teumpat paleng mulia di langit. Bak aras nyan, inan di aras nyan na kursi, na loh, na kalam, dan na bak kayèe sibak nyang cukup raya, leubeh raya daripada tujoh goe donya nyoe raya. Namanya Sidratul Muntaha. Bak geuék Nabi nyoe. Indaha Jannatul Ma'wa. Di samping na syurga Jannatul Ma'wa. Dan hinan le malaikat-malaikat yang namanya malaikat muqarrabun. Malaikat-malaikat yang tuwoe ngon Allah Taala. Rupanya watèe Nabi trok bak aras nyan karena hinan teumpat mulia, Nabi neusut silop. Bak geukalon lé Nabi nyoe teureubang mulia, Nabi geusut silop. Bak langèt keutujoh Nabi geusut silop. Teungoh geusut silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bèk sut silop, bèk sut." Nabi Musa sut. "Muhammad, bèk sut silop. Lôn peugöt aras nyan Muhammad di miyueb tapak gaki gata. Laulaka, laulaka lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan aku ciptakan aras dan kursi, meusapeue han kupeugöt. Gara-gara na gata Muhammad, maka leubeh mulia silop gata. Bloh aras ngon silop gata. Ginho aras ngon silop gata." Maka Nabi Muhammad ateueh aras geuék ngon silop. Nyan dum mulia silop Nabi Muhammad. Na tanyoe silop Nabi Muhammad? Neucok HP, neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Silop Nabi Muhammad, meunyoe hawa neuneuk kalon, nyang hana HP, neueu bak tupi haji, nyang sôk-sôk tupi. Inoe na daerah nyoe na jamaah Sirul Mubtadin? Nah, bak tupi Sirul Mubtadin, keunan saat ié watèe keu ijo, na tulisan kunéng meulagèe pucak meuseujid, nyan gambaran silop Nabi Muhammad. Nyang meunan hi silop. Nah, meunan. Pakon neupeuduek bak ulèe, ulèe nyoe aras, ra'sun kepala, aras tempat yang tinggi. Tanyoe nyang paling manyang ulèe, maka peuduek bak ulèe. Pat langèt, aras maka langèt. Ya, silop Nabi Muhammad mulia. Maka meunyoe tanyoe lé ulôn jeuet buka khauri mulod, cit payah tamah khauri, saboh teuk memperingati silop Nabi Muhammad. Ka. Maka lheueh silop-silop geupeumulia lé Allah. Alheuh nyan nan Nabi. Nyan trok bak nan Nabi mulia. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neusumpah, neumeujanji, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi kemuliaanku dan ketinggianku, kata Allah, han lôn azeueb ureueng nyang nan saban ngon nan gata, hai Muhammad, lam nuraka. Nyang saban nan. Tanyoe teungku meunyoe ka ramé aneuk miet rumoh, boh nan Muhammad saboh. Beuna lam kawan Muhammad. Alexander ni abu. Sana ni Robin, ada urusan rantau. Boh nan Muhammad saboh lam kawan. Neukhanduri rumoh barangkapeue khauri boh neupeukawen aneuk, neuundang sidroe ureueng untuk pajoh khauri nyan beunan Muhammad. Nyang nan Muhammad, beu Muhammad tok. Nan deungoe? Bèk Muhammad tok nyan, bèk lé nampung Muhammad tok, bèk na nyang bunoe nan Muhammad, nyan na pakèk tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan bèk meusambông ujong. Bèk Muhammad Yusuf, bèk Muhammad Ramli, nan Muhammad. Muhammad itu nama Nabi. Taundang, nak beureukat khauri nyoe. Aneuk tunjukkan ramé-ramé, taboh nan Muhammad. Beubangga deungon nan aneuk Muhammad. Dan watèe ka taboh nan Muhammad, han jai-jai, ho dong dua. Ha, bèk kheun-kheun meunoe, keunan kheun-kheun, "Muhammad ho, Muhammad phèng dua dua je kamoe." Soe nyang kheun meunan, asoe nura, pakon nan Nabi Muhammad. Jadi, jadi, jadi. Nah, mulai malam nyoe. Beudeungoe. Bèk jai-jai. Sebab sifeuet tanyoe meunoe. Ata gob han tajak, ata droe teutap tajak. Teungku gob dum bak HP jameun tu. Hantom tajak, tapi teungku droe tu macam jai-jai dulu. Lôn hai kudeungoe lé, nyan bak YouTube, bak hai kudeungoe lé. Meu kupeureumeun tali. Maka jikheun lôn tu. Meunyoe lôn peureumeun nyan kau piôh ya dakwah, hai ya dakwah, hai bangai Jawa. Dan lôn lagoe di Jawa, ipak awak nyan Cirebon lôn di belakang. Meusti kujak u Jawa, hana kudeungoe Jawa. Nyan lé baca di Jawa, Malaysia kudeungoe. Tapi hana kutem jak keudeh, galak kujak u Aceh. Walaupun dai kheun-kheun, pakon na pahala ku lôn. Nah, iya, iya, sifeuet dia sini, lagu Ayu Ting Ting. Sama ladu, sama ladu, sama ladu, tidak pernah diejek. Ayu goyang rumah, tidak pernah diejek. Lagu ureueng puji, tapi meunyoe lagu droe diejek, cit lagu. Lagu nyang membangkitkan gairah ureueng Aceh watèe geujak muprang jameun geukheun lagu nyan. Watèe geuwoe prang hék-hék, geupiôh hék, geukheun lagu nyan puléh, puléh seumangat, beudôh seumangat. Cit lé, nyoe nyang duek nyoe kon sinyak lôn, nyoe kon ureueng gampông lôn. Nyoe aneuk droe nyoe, neukeubeuen lôn buktikan. Nyoe keuramat, mana tapi terbukti. Ulèe kan bila Allah terbukti, insya Allah. Sila kalian, kalian ya, bukan lagu tu. Dengar bukan lagu tu. Lagu jameun hana usah pengarang, tapi cukup aja lagu tu. Dan ureueng nyoe dekat macam lagu lagunya. Simak. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kunéng. Putéh kunéng, ék kaméng. Meujampu mirah. Gata neudeungoe droe ék gajah putéh kunéng meujampu. Iya, iya. Nyoe ka cara droe dia, ada kok hana itu. Droe nyan memang muda nyoe watèe ya, ya, teupeu-teupeu puta lé bala. Kita mah aja. Lalu dah teupeu nyan, bani epeng dah boleh. Tamah lo. Teupeu lagèe nyan cit lagèe nyan. Nak meudeh dia, ya, ya, teupeu droe, teupeu ka. Ya, ya, ya. Ya, agama nyoe bèk ejek, bèk ejek ulama. Nah, ramé-ramé taseulebu ureueng nyang ejek nyan. Tabela. Ureueng nyoe, na saboh ureueng chik, ureueng, Abu Chik, ureueng chik. Le gatin paléh lom. Habéh ejek ulama. Nyan ureueng suka, tai peugah. Ikheun ejek ulama, suka. Kon mana ramé-ramé dah keu jinoe gawa keunoe, buset boh. Itu sifat orang Aceh. Hék that, hék that. Ya, maka trok bak nan Nabi geumulia. Dumna mulia nan Nabi Muhammad. Hai. Nabi yang pertama Allah ciptakan Nabi Adam. Ci deungoe buet. Nabi Adam neupeugah lé Allah. Watèe lheueh neupeugah Nabi Adam, neupeugah Siti Hawa, Allah neukheun bak malaikat, "Adam!" "Na lôn, ya Allah." Neukheun bak malaikat, bak malaikat, "Malaikat!" "Na kamoe, ya Allah." "Fasjudu li Adama," sujud untuk Adam. Malaikat mandum sujud. Illa Iblis. Nyang hana sujud Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia enggan dan takabur, maka dia termasuk daripada orang yang kufur. Makhluk yang kufur kepada Allah. Minal kafirin, daripada makhluk yang kufur. Watèe nyan keu geukutok Iblih lé Allah. Watèe geukutok, imoe raya that, beukah donya sang imoe raya that geukutok. Rupanya Allah Taala geupeugah Nabi Adam tinggai lam syeuruga ngon Siti Hawa, na bak kayèe, na boh kayèe nyang hana geubri pajoh lé Allah. Nyoe ka sering neudeungoe. Akhirnya Nabi Adam jirayu lé Iblih, bri, bri pajoh. Akhirnya Nabi Adam pun geupajoh boh kayèe nyan nyang iboh nan lé Iblih boh khuldi. Watèe lheueh geupeugah pajoh lé Nabi Adam, rupanya Nabi Adam ka beusalah ngon Allah, teusut pakaian lam syeuruga. Geucok ôn kayèe syeuruga, neupeugah ôn kayèe nyang lam syeuruga, neupeugah ngon tueng aurat. Rupanya Allah neupeugah hikmah nyang paleng rayeuk. Gara-gara Nabi Allah Adam neupajoh nyan, Allah neupeugah ada kani juga. Allah neupeugah donya. Watèe neupeugah donya, neucok Nabi Adam neupeutrön u donya. Watèe neupeutrön u donya, Iblih trön u donya. Watèe trön Iblih u donya, nan tuho ijak u laôt. U laôt ijak. Nyang keujeuet kan, nyoe kan dua-dua. Ureueng jak u laôt nyoe, Iblih ju. Ya. Akhé nyoe lôn peugah, nyoe Iblih. Seumayang, tanyoe i darat, tanyoe i darat. Meunyoe tanyoe seuring i darat, meusti beu-o that seumayang. Beu-o seumayang, seumayang. Na ureueng ninggai nyan bu. Meunan na ureueng ninggai, nyoe tengok bak Samadiyah, tajak bak Samadiyah. Watèe trok bak Samadiyah, keu kana qul huwallahu ahad, meusti trok. Na la ilaha illallah meuseuploh goe, meulimong-ploh goe. Keunan kan? Dan kana berarti i laôt pane na Samadiyah. Ureueng jak u laôt meutanyoe watèe seumayang. Nyoe na ureueng di laôt nyan meujuta, meusti na ureueng 10 juta, na ureueng seumayang sama 10 ribèe droe. Cuma 10 juta ureueng, 10 ribèe droe keunan. Hai, meunan pih kadang. Tapi jarak nyoe dukung sapat-sapat ngon seumayang. Tanyoe hana seumayang, gob seumayang. Sajan ureueng seumayang tanyoe. Ya, dah. I laôt. Bahasa paleng hana gèt i laôt. Ya, i laôt hana tata krama ureueng. Nyan lam bot, ihôi ngon, nan kui ihôi ngon. Ayo, saya nol, ale. Itu dengan peubui. Tak sama laôt. Meunyoe ma keuh nyang haram jadah nyan itu, nyan biasa aja, anu mi peurumoh bilék. Buka aurat, buka aurat. Aurat. Tanyoe aneuk muda gampông tanyoe buka aurat bak lapangan bola. Ya kan? Buka aurat bak lapangan bola, itu dua guntung, tuot, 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 tuot. Tapi laôt, imeulhon. Meusti tanyoe tajak inoe darat, tajak moto, sakét, pat tapiôh? Bak meuseujid karena na WC, bak meulasah karena na WC, atau bak galon, bak SPBU, kan? Indak, oh, na SPBU. Na meuseujid. Sakét, oh, ya. Itu, dan bot lagèe bot tanyoe, bukan kapai, na WC. Ureueng jak bot tanyoe nyang penting na sui dua dua. Ureueng lam bot 30 droe, 30 droe, ayo. Lewat bot laén di likot nyan, ijih pih 30 droe, ayo, ijih biasa. Oh, ya. Buka aurat, dosa raya. Dosa raya. Buka aurat, mudah ya. Maka geupeugah lé Allah, bala nyang paleng rayeuk di laôt, tsunami, kata Allah. Sangkira Allah Taala hana geutam laôt nyan siuroe untuk 100 goe ilakèe bak Allah. Ya Allah, neubi ku ék u darat, ya Allah, ilakèe ék u darat. Hai teuntèe laôt lé, i laôt na. Ini hambo lé mandum. Allah geutam bèk, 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 bèk. Ureueng jangankan laôt, bak binéh laôt hana geuh. Maka ureueng jak-jak biasa di binéh laôt, itu pan apa? Maka ureueng meuteuka-teuka ipeugah keudè bak binéh laôt, bak binéh pasi ipeugah. Geulaôt teun bacut nyang keunan jak selfie keunan ipeugah, ayo nyoe tajak Banda Aceh daerah Lhok Uma keunan, masya Allah, lam bak. Nyoe daerah nyoe, nyoe seurang dekat buku bukai. Hinan teumpat maksiet, hinan teumpat meucewek. Nah, maka Iblih watèe geupeutreun u laôt ijak. Watèe ijak u laôt, bak eungkôt ipeugah lé Iblih. Eungkôt, Adam ka geupeutreun dari dalam syeuruga. Adam ka geukutok lé Allah, itu Iblih. Adam ka keunong laknat Allah. Adam ka geukutok, Adam ka geupeutreun, Adam ka geupeulheueh. Ban deungoe lé eungkôt rata ayat Allah. Rata, ijak eungkôt nyoe, ipeugah bak eungkôt jih, ijak eungkôt jih. Rupanya karena meupeugah-peugah, Allah Taala geucabot lidah nyang na bak eungkôt. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Ci neujak u keudè neukheun, ka abéh surée saboh nyang na lidah. Hana, eungkôt hana lidah. Pakon? Hana mupat. Maka ureueng-ureueng nyang mupat inoe lam donya, di akhirat geusuet lidah lé Allah. Geutarek lidah lé Allah. Ureueng nyang galak mupat. Meusti jih watèe inoe di donya na lidah mupat galak that. Apalagi jiupat nyan ulama-ulama ureueng-ureueng malèe, nyan watèe maté geupeukreueh lidah lé Allah. Kreueh lidah. Beudôh ureueng jak praktik, "La ilaha illallah." Teuhah babah teuthèe lidah, itu dia tu. Ah. Geukheun jeuet muphom, oh, ma, oh. Nyoe peugah, oh, kakak. Ya, kan. Rupanya geupeukreueh lidah gara-gara galak mupat. Ka buet mupat dosa, mupat raya that. Raya that. Peugah, bèk galak that mupat, bèk galak that keu gob. Weueh até gob. Meudoa gob ngon ie mata habéh. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi Adam geupeutreun u donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, geupeutreun bak teumpat nyang paleng suwom. Tutong meugeudong-geudong. Ureueng bak kayèe tan timoh musibah, naleueng tan musibah. Bak teumpat geupeutreun Nabi Adam nyan geuboh nan India. Boh nan Siti Hawa geupeutreun bak teumpat nyang lagèe nyan cit, suwom meugeudong-geudong, hana timoh musibah bak kayèe, hana timoh musibah naleueng. Bak teumpat geupeutreun Siti Hawa geuboh nan Jeddah. Jeddah. Sebenarnya bahasa droe Arab tanyoe kheun Jeddah. Bahasa Arab Jiddah. Jiddun nenek laki-laki, jiddatun nenek perempuan. Jiddah artinya nèk neung bahasa kamoe Aceh Dumia. Nèk neung. Di Aceh Utara, ai ikheun, na ikheun sebagian agak kota bacut, mami kheun. Mami, nyang mami agak kota bacut. Artinya na lom nyang aléh mayeuk meunan, oh, keunoe sang geuri ubidi mayeuk. Inoe daerah nyoe kota itu. Ada, ada. Rumoh Abu Cik tu ada, ada tu. Tu, yang kena tu. Dia dah berubah. Rupanya Nabi Adam meunan trok keunoe, meugeumö tu. Geumö Nabi Adam, geumö. Bahkan tinggal, kalau punya bawa khuldi. Di na trép geumö Nabi Adam. Kon siuroe dua uroe, kon sibuleuen dua buleuen, udah trép geumö Nabi Adam. Na nyang peugah harab 300 thôn geumö Nabi Adam. Watèe geumo Nabi Adam, ie mata Nabi Adam nyoe geupeureut meutamon ie mata Nabi Adam. Rupanya geudah binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe jieb mangat that ie mata Nabi Adam. Rupanya ipeugah sabe-sabe binatang, "Mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, malèe Nabi Adam, geulapor bak Allah, "Ya Allah, binatang nyoe ka jép jép lôn." Peue that jép? Ipeugah, "Ie mata lôn nyoe mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Ka jép jép beutôi." Ie mata ureueng nyang mo tinggai keu desya leubeh mangat, leubeh leumak-leumak mamèh bak lôn, kheun Allah Taala. Maka nyoe keuh ie mata ie umat, leubeh-leubeh ie mata umat Muhammad nyang rhot imo tinggai keu desya, ipeulon apui nuraka. Itu kelebihan. Sehingga tinggai Nabi Adam dudoe, ka meureutôh-reutôh thôn geumo tinggai. Oh, umat. Oh, Siti Hawa. Baru tinggai Siti Hawa. Ban tinggai Siti Hawa, beudôh Nabi Adam jak seutôt Siti Hawa, beujah Nabi Adam. Oh, raya sudah, Pak. Sebab Nabi Adam raya. Nabi Adam raya, cuma ureueng raya, mungkin tapak ubit. Hanya karena ureueng raya, tapak pih raya, sudah tapak pih raya. Beudôh. Ha? Ha? Gaya beutôi. Buat lain berarti. Ha? Kita ada isi. Macam mana kalau nak? Iji kan dia manyang dakwah, kan dia dakwah. Iji meunyoe hawa bila teumanyong, peureulèe teumanyong, undang Abdul Somad, Abdul Somad dakwah sijeuem. Hari nyan jeuet teumanyong. Ya, Abdul Wahid. Meunyoe lôn teumanyong, cok mimik ureueng lôn dakwah. Abdul Somad, karena ureueng teumanyong, maka kau dakwah mai trok 50 juta, berarti tu. 50 juta. Abdul Wahid, boleh, boleh, juta, mang nak teumanyong, awak aja. Keu kubarat ni, kubarat ni. Nah, menurut bukan mati, kalau ada mutu kan. Yo, untuk yang kaya, yang patut ada dua. Kamu puji mana lu, kamu piu hek dia. Mana dakwah? Mana dakwah Jawa ya, cek? I dakwah Jawa, i Jawa, mesti pada pi dakwah. Ini nak mau nak apa? Hari lama. Udah Jawa Timur, ini ka reklame nyoe, reklame. Tapi orang kan, ini udah lah, udah lah. Silakan lah. Mai nyoe di gampông Bandaraya Kota kena reklame. Ada muka, ada apa, ada nama, ada pi. Paling-paling reklame, i udah apa? Kenapa dah pernah ada orang cakap gitu? Hai, bukan. Bukan dari lama ya, kuboh ya. Ada dalam salju. Kan? Nabi Adam teuka keu, nyoe dia tak banyak muda pun, tak boleh tu Nabi Adam, Nabi Adam. Meutrok Nabi Adam u Mekah. Watèe trok u Mekah, meurumpok bukét, saboh bukét nyan. Watèe trok u nyan, tinggai Nabi Adam, bak taék di bukét, meunyoe taék di bukét, mudah takalon ureueng teubiet. Nabi Adam di bukét, meudoa Nabi Adam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, neubi meupeurumpok lôn ngon jodoh lôn. Meudeuh teuti Jawa teungoh jak. Nyan bukét bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal bukét? Rahmah, bukét kasih sayang. Nyan, meunyoe na jak haji atawa jak umrah, iba lom keunan. Ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu. Watèe taneuk ék ateueh bukét nyan, watèe lôn kalon na pamflet dituléh, pamflet ubeut, meunoe bahasa tanyoe. Jangan corak-coret. Hai bi cicu apa nyoe? Hai bi cicu. Rupanya pada ék keunan bak tugu nyan watèe, aku noh cicu dulu. Ureueng tanyoe cit kadang nyan tatuléh dilarang naikkan sendal sepatu di dalam amloh, bukan keluar dari. Mandum dum puléh-puléh. Rupanya ureueng cue mandum ituléh nan bak tugu nyan. Peue ituléh? Nyang agam tuléh nan ureueng inong. Nyang inong tuléh nan ureueng agam. Tuléh nan jodoh. Lagèe Nabi Adam lakèe jodoh. Ka jeuet ureueng tuléh nyang bahasa Arab, bahasa Arab, nyang bahasa macam tu. Ilôn tuan, lalu tuléh-tuléh, hana jeuet tuléh. Takot ban tatuléh, paih di jodoh kau, berarti gelung kau, kamu belum anggap dah. Nam di dalam pakai, aku Arab ni, ini betul yang dalam pakai, ada menggok. Ya. Ya, terus mau juta, dalam pakai ini, kubur. Nah, ka. Rupanya aku mandum tuléh. Padahai Allah Taala ka geuyue tuléh, geuyue meudoa. Maka ureueng geuyue tuléh-tuléh nyan doa, dalam lukit nyan doa, dalam lukit macam doa dia. Nyang belum doa. Nyan ini muda-muda kan, nyang muda-muda, Pak, keu di nunggu. Pak, jalan, muda wawa tubuh. Jadi, muda-muda bèk wan tuboh, meuhi nyan ini, ini. Kecuali lam seumayang. Wan tuboh, meuhi nyan, apa nyan? Meugeura laju. Ka. Ka. Ada, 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 ka. Rupanya nyang muda-muda nyan trok udeb meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, bèk lé nyoe teuh gadih. Ini rayu mandum ke? Hanya doa nyang ka tuha budak, dibai ke nyang gadih rayu. Nyang baru mulai kena ngumpul raya. Nyang gadih-gadih trok gadih mulai. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Ha. Nyang tuha-tuha. Nyang tuha-tuha. Apa tidur you tinda? Kenapa dah berling tu? Tiga dulu, tiga dulu. Nyang ka na peurumoh, nyang trok di peurumoh cit. Nyang peurumoh ya, peurumoh duduk likot nyang itu. Peurumoh itu bak peurumoh, nyang keunan min beuraya, amin beuraya tu, doa beu baca. Baik dengan peurumoh, latih doa. Beukeu bak peurumoh, beujaroe. Peue jaroe peurumoh? Doa lagi. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh teuk. Ya, saboh teuk, saboh teuk. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk. Nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah, peurumoh awai, ya Allah, ureueng Panton Raya mungken tahan that bodi ancô that. Di peurumoh geulikot hana geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Meunyoe takira di geudeungoe, geukheun lé ma, geukheun ma. Rupanya di geumukheun Abi meukeulakoe, geuseuôt di peurumoh likot nyang beulati, "Ya Allah, neubri lakoe lôn bèk meukawen laén." Malaikat geukheun lakèe tamah likot, malaikat kuan trok ulèe bandua di biasa. Ha. Rupanya Nabi Adam hana deungoe lé, ya? Nyang na ureueng deungoe awak. Rupanya Nabi Adam ban geukalon Siti Hawa di beudôh Nabi Adam, neutron Nabi Adam nyang meurumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok ngon Siti Hawa nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal, meuturi keuhai Adam ngon Hawa. Ya. Maka Padang Arafah ngon Jabal Rahmah itu berada dalam kota Mekah. Nah, teumpat wukuf di Arafah. Maka ureueng jak haji na wukuf teuk. Al-hajju Arafah, haji itu Arafah. Ureueng nyang hana jak wukuf di Arafah hana kira haji. Maka ureueng jak umrah hana wukuf. Ya, maka watèe meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, teungku, hana geutanyoe ho jak beurapa. Ho jak, ho jak, hana ho, ho. Tak tahu tapi umur ureueng pecah. Hana peugah-peugah, hana keu-keu lagu. Sakira geutanyoe duek na trép ka meurumpok, hana meurumpok, teungku. Ka meuploh-ploh thôn, ka meureutôh-reutôh. Nyang pasti jubé lagu lah sikrek. Pasti roh takheun, nyoe tanyoe, roh takheun meunoe. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Andaikan waktu bisa kuputar kembali, artinya watèe tatrép bak thot. Boh meunyoe watèe matrép bak thot, tanyoe nyang ka tuha ka matrép bak thot cit. Meunyoe geutanyoe ka tuha matrép bak thot, aku manyak lom, payah keu pampers. Nyang tanyoe tuha, nyang manyak-manyak matrép bak thot, banyak. Iya, bak thot. Betul lagu. Nabi Adam, Ban meurumpok Siti Hawa, ban dua teubiet su. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée. Kadang meubulée dan beudôh. Geutanyoe nyoe bak lagu, peugah lom hai that lagu kami beudôh bulée. Tak buet lah maté dah. Maya hai bulée kadang-kadang dia malam. Dah boleh, betul. Lewat tu, ibu tu. Okey. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuampon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureueng nyang rugoe. Nyang keu nyan bak babah Nabi Adam, tapi doa treb rumoh ya, duduk lam doa. Doa Nabi Adam bainas samawati wal ard. Hana geutrok langét tu, antara langét ngon bumoe. Pajan barô doa nyan teumbus u langét. Dikala Nabi Adam geutamah doa, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuampon kamoe ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan, watèe meucukot ngon beureukat Muhammad, meugok-gok aras. Na lupa aras? Bak geuék Nabi ngon ilham silop na. Bak langét keutu. Na lupa langét keutujoh? Ya, di langét keunam, di bawah lupa. Maka Allah geutanyong, spontan bahasa nyoe, Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat ka turi Muhammad ka lôn peugah? Nabi Muhammad ka lôn peugah lé Allah. Tapi Nabi Adam ka geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Pat ka turi nyang lôn peugah lom? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugah lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupasoe roh lam tuboh lôn, roh Nabi Adam iék dari ujong gaki sampai trok dada, trok bak reukueng. Watèe trok bak reukueng, "Wa rafa'a ra'si," geuangkat ulèe, meubeuet ulèe Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Nabi Adam geukalon bak aras, maktuban, meutuléh bak aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," nyang tuléh bak aras. "Alimtu, ya Allah, aku tahu." Karena lheueh meutuléh nyan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nan Muhammad nyan meutuléh di nan droe ya Allah. Lôn hana lôn teupeue Muhammad nyan peue makhluk Muhammad nyan. Muhammad nyan peue malaikat, peue makhluk hana lôn teupeue. Tapi Muhammad nyan mulia, lôn teupeue Muhammad mulia. Pakon lheueh nan droe nan Muhammad ya Allah. Hana diseulang lé nan laén. Meunyoe meunan neupeuampon lôn ngon nan Muhammad nyan ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Beutôi gata hai Adam. Meunyoe nyan peugah beutôi. Maka barô iék doa Nabi Adam. Nyang keu jeuet, doa tanyoe han iék beulangét nyoe hana seulaweuet. Nah, beuna seulaweuet, "Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi." Baik, Abu Jahal ya, yang gala habis. Jadi contoh, ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, beuna seulaweuet. Beuna seulaweuet. Ya, ni kata. Maka watèe lagèe nyan, Bu, ka keuneuk Allah beutôi. Geukheun lé Nabi Adam. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, adak gata lôn peugah bak Nur Muhammad nyan." "Ya Allah, kiban hi Muhammad nyan?" "Kenapa peugah?" "Kan dak dalam peugah, lôn peuleumah, dia peugah kiban hi, ya Allah. Hawa lôn meukalon, rindu lôn meukalon Muhammad. Meunyoe hawa ka neukalon Muhammad, beuet jaroe." Ha. Ayah, tak tahu. Yuk, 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 yuk. Tak apa-apa. Kena, kena, kena mak tekan. Geuyue beuet jaroe, beuet jaroe bak 12 Adam, suah geubeuet jaroe. Ah, cit kalon bak ukèe, bak ukèe geuyue kalon, nyang bak ukèe jaroe, nyang bak ibu jari. Nyang tak kena inong jaroe. Oh, kalon bak ukèe inong jaroe, kalon suah kalon. Watèe geukalon lé Nabi Adam, geupeuleumah lah Muhammad nyang asli lé Allah Taala. Nyang bunoe Muhammad. Watèe geu Nabi Muhammad lé Nabi Adam, geubeuet jaroe bandua, geukeucup ngon babah. Geusampôh bak mata. Nya, nyan duek rindu Nabi Adam. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu keu lôn." Maka umat-umat lôn, nyan, tengok-tengok nyan mandum, watèe ka deungoe nan Nabi Muhammad, geupeugah Nabi, "Watèe deungoe nan lôn, watèe azan, watèe ikheun lé ureueng kheun meunoe ikheun." Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watèe ikheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, geuyue beuet jaroe bandua blah. Nyan, peue takheun, marhaban bizikrillah. Qurrata a'yunina bika, ya habibi, ya Rasulullah." Neukeucok ngon babah. Nah, neusampoe bak mata. Soe nyang peugah meunan sabe, ureueng nyan geujamin lé Nabi han buta siumu udép. Nyan, kan? Ubat mata. Ngaji tu. Ambil apa ya? Ha, tulis, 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 tulis. Karu. Ha. Tak boleh. Tengok main dia dulu. Dia malah dengan awak. Ka, marhaban bi zikrillah. Ha, marhaban bi zikrillah, qurrata a'yunina. Qurrata a'yunina bika ya Rasulullah. Qurrata a'yunina bika ya Rasulullah, atau bika ya habibi, tamah saboh teuk, ya Rasulullah. Neupruh ju, neupruh, neucok ngon babah, neusampoe bak mata. Ya. Ada ya dan dikheun syedara Muhammad Rasulullah. Nyan, maka ini kelebihan nama Nabi Muhammad. Ka, nyoe Nabi Muhammad leubeh. Akhirnya peue nyang geupeuleubeh, geupeuleubeh geutanyoe lé Allah. Karena jeuet keu umat Nabi Muhammad. Peue leubeh nyoe, ya, sini kali. Meunyoe dah peugah, kok jai leubeh nyoe. Tapi beu lôn peugah mantong, kelebihan nyoe jeuet keu umat Muhammad. Nyan ka teupeue droe leubeh jeuet keu umat Muhammad. Lagèe tanyoe jeuet keu ureueng Aceh hana teupeue droe. Tanyoe hana teupeue droe jeuet keu ureueng Aceh mulia kepada Allah. Takheun keu ureueng Aceh macam-macam, ka teunak droe. Aceh, Aceh pungo, ka pungo. Aceh palih, ka palih. Hana tateupeue, tapi ban tateupeue droe tu ureueng Aceh mulia, tapeutheun Aceh. Di Malaya cara meutuah nyoe lôn peugah bak gata-gata adoe-adoe lôn, adoe lôn peugah. Ci i Malaysia. I Malaysia, eunteuk dakwah-dakwah lagèe nyoe. Inhat bendera pun bendera PA ju, bendera bintang buleuen. Bendera bintang buleuen. Iya. I Malaysia nyan na keudè kok tamong bendera bintang buleuen. Hana bendera Indonesia ni. Kecuali bak duta. Tapi meunyoe na keudè bak ureueng Aceh, cit lagèe bendera Indonesia hana. Nyoe dakwah, pungo ida bendera bintang buleuen. Ilôn dakwah di Kuala Lumpur, habéh dakwah Lumpur, ilôn jubé raya, ilôn di Plymouth, roh-roh, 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 roh-roh. Ilôn hana jeuet. Ilôn tak balot droe deungon bendera bintang buleuen. Meusti jak balot lôn Melayu, waktu tu tak balot bintang buleuen. Ini balot bintang buleuen, ini balot ureueng rendah. Ni jak faham dulu. Ha? Igob iteupeue droe teumulia, ipeuteun bansa Aceh di luwa. Itiyoe Aceh, tak ada droe. Tanyoe jeuet keu umat Muhammad mulia, tapi hana teupeue droe. Cina geupeue mulia deh. Tanyoe geupeugah lé Allah, umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad umat nyang, Nabi Muhammad nabi nyang akhé zaman. Tanyoe umat Nabi, umat nyang akhé zaman. Keupeue buka bak akhé tanyoe? Rupanya geupeumulia lé Allah tanyoe bak akhé. Leubeh bak akhé ngon bak awai rupanya. Contoh, sini kalian bu, ya, kelebihan ureueng akhé. Neubeudôh neujak dakwah Melayu, rumoh ngon ubé raya. Neuteubiet rumoh lhèe nyoe. Aneuk sidroe, ma sidroe, ayah sidroe. Kunci pintoe lé, ya. Krak kunci pintoe. Geucok kunci pintoe lé, ya, Aisyah, geuculok lam kantong ilôn. Beudôh jak ateueh dakwah. Teungoh-teungoh dakwah nyoe, beudôh aneuk neubruh jak woe. Meunyoe aneuk na awai woe, soe preh? Preh mai. Geubeudôh siteungoh dakwah, beudôh mai bru jak woe, soe preh? Geupreh yah. Di yah nyang terakhir geuwoe, soe preh? Hana sidroe. Jak preh rumoh gob, ipoh meunyoe. Ya. Hana preh, maka geuhnyan hana preh gob. Nyang jeuet keu beureumasalah ureueng woe awai. Lheueh geuwoe awai rumoh tu, rumoh puta geubuka, keuneuk tamong hanjeuet, hana kunci bayah. Meuduek di luwa meupoh-poh jeuet keudroe. Ka jang jamoe keu baneuk, ya mo. Oh, mana, ya mo. Ka telepon, hana buka tu. Tu keulimai, pih HP ke, tinggai lam kama deh, mana cok mana. Meuduek di luwa. Meunyoe yah sampai hana woe, sampai hana éh tu. HP luwa tu deungon dalam rumah. Hanjeuet tamong, pakon hana kunci bayah nyang terakhir. Meunyoe meunan leubeh ureueng akhé deungon ureueng awai. Tanyoe khauri, khauri, meunasah nyang payah khauri. Khauri ka Melayu, dalam muka kenapa harus sedia ka bulu je khauri. Wah, ayo ramai yang kopi, cuek-cuek orang. Ayo, ayo. Susul dia, susul dia, ayo, ayo. Pakai preh dua lagi, terus dia jualan tu. Itu udah lagi, bermun dia, oh, macam mana? Tapi ini apa je, apa lagi? Meunyoe meunan, tanyoe geupeugah lé Allah Taala umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zaman. Igob nyang awai, gob jai, teukeudi ibadat that-that, hana tamong syeuruga jih. Maka hana kunci ibadat nyoe. Nyang susah tu pun meunoe, si umat Nabi Nuh jameun. Dari Nabi Nuh sampai uroe nyoe, padum juta thon. Bukan juta thon. Umat Nabi Nuh kan lam kubu. Lam kubu kan dua macam, kadang meunyoe keu seunang, susah. Nyang jeuet keu meunan makalah nyang susah. Geupoh buang man rabbuka, jijaweueb buang geupoh tujoh lapéh tanoh nyoe geucungké malaikat, man rabbuka geupoh tapi geupoh malaikat, malaikat hana. Sampai malam nyoe mantong keunong poh. Mantong ureueng keunong poh, oh, tayong dikeue. Sampai pajan lé poh rumoh malaikat. Turun malaikat. Sampai kiamat, kiamat baru piôh rumoh poh. Maka lé pajan kiamat. Teuh ureueng nyang umat Nabi Nuh pajan kiamat. Turun malaikat. Oh, kiamat ya, awak mantong raya dalam mati. Apa urusan kamu ureueng mantong raya? Geuseuôt lé malaikat, awaknyan umat Muhammad. Ya, awak nyang ka lam kubu, kok kira apa nampak? Itu yang macam apa yang dah kubu, bro. Kira kok. Coba ureueng lagèe ureueng awak. Ya, makanya. Kok kira apa kubu? Maka geutanyoe geupeugah umat nyang akhé, rupanya bèk payah prèk gob lam kubu. Itu yang pertama. Meunyoe payah nyoe, nyoe malah nyoe singkat-singkat. Yang kedua, tanyoe umat Muhammad akhé zaman geupeupaneuk umu lé Allah. Bèk that gob lam kubu. Nyang penting umat Muhammad umu paneuk-paneuk. Nabi Muhammad umu paneuk. Nabi laén na nyang 1000 thôn umu, Nabi Adam na nyang peugah 1000 thôn umu, na nyang 800 thôn, na nyang 700 thôn, Nabi laén. Nabi Muhammad 63 thôn. 63 umu Nabi dia. Lakèe meu'ah, Bu, lakèe meu'ah, Bu, ureueng syiek lôn nyoe, lakèe meu'ah, kalau nyoe. Na nyang 63 ka malam nyoe? Na. Na. Meunyoe nyang 63 nyang seutôt Nabi Muhammad, terakhir mulai. Nyoe kan kayak apa ya, ya, enggak kenal. Meunyoe seutôt Nabi Muhammad, Nabi Muhammad pun telah, ya. Ya, benar. Rupanya Nabi Muhammad paneuk umu. Tapi, paneuk nyan maka tanyoe han tem panyang umu. Malah tanyoe kan, na nyang geupeuleubeh bak Nabi Muhammad umu. Tanyoe Nabi Muhammad 63, tanyoe na nyang 65 umu kan? Na nyang 70, na nyang 80. Tapi nyang lingkeue reutôh han, umat Muhammad. Nyang lingkeue reutôh, 200 thôn umu, han deungoe lom. Paléng teuga 105 thôn ka abéh di umu, ya kan? Umat Muhammad. Tapi meunoe, geutanyoe di saat umu geupeupanyang, Allah Taala di saat geupeuleubeh saboh nikmat keu sidroe ureueng, geupeukureueng nikmat nyang laén. Ya. Meusti contoh geupeuleubeh saboh. Na neugara lampôh nyoe cukôp tadi, cukôp lagak kulét jih putéh, badan rampéng, yah kaya, cukôp lagak jih. Jih tadi yah kaya, tapi bangai geupeutrok gok cong-cong. Bangai. Meunyoe geutanyoe agama deungoe, masya Allah. Hai doa manoe junub, Allah malah pasuntu itu. Tapi na ureueng i, kitab mahli jih. Mahli seumeubeuet, huköm malém sinan nyan. Cuma bèk taeu hi lagèe speaker phone ni. Cara ni hana lagak hi. Nyang meunan buet doa. Tanyoe geupeupanyang umu lé Allah, geupeukureueng nikmat laén. Watèe umu panyang, padum ka umu? 80 ka kali nyoe. Ujong dua, 80, tapi mata hana paih lé. Hana paih mata. Mata nyoe kacamata ka lhèe goe deungon teuh, nyan phon min, nyan kanun nyoe weh. Wassalam tu dia. Panyang umu hana paih mata. Paih mata, hana paih punyueng. Mata punyueng. Oh, 80 jeuet cok beuleung culok lubong jurông, blu culok. Bèk that mata. Punyueng geuh. Dia dah beuraba sampai ngapa takut. Itu pojok dia. Udah. Pajan jak u Tuli. Tu kan. Meunyoe rencana mujak u Tuli. Pajan jak. Hai, meunyoe mujak, kan? Dia tu pajan. Dia orang mati. Punyueng. Paih mata, paih punyueng. Aneuk ka keuieng. Keuieng pakai. Hanjeuet rukuk, oh. Hanjeuet jak mata. Saya rukuk no, hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet cibong. Paih keuieng, nah, paih rot. Paih rot, paih keuieng, paih punyueng, paih mata. Hana pakai. Jawai. Bukan jawai, hana boleh. Bu hana bri, ék hana bri. Tem itu ék, geukheun bak nyoe, kamoe kuah ya. Kamoe kuah ya. Jadi itu ék, nyoe boh ék, kan nyoe bèk kaboh, bèk kaboh, bèk kaboh kueh, ho, apa ya? Kon ayah ék, ék, kon, nyoe adek kak nyoe. Hai, ka panyang umu ka hana paih lé. Maka umat Muhammad geupeu paneuk umu. Nyan, tapi maksud daripada paneuk nyan, umu nyang berkah. Maka doa panyang umu na, tapi hana panyang. Allahumma tawwil umurana. Ya Allah, neubri beupanyang umu kamoe. Sakira item panyang ngon doa-doa nyan. Hana maté-maté. Maté-maté. Tapi kan na ibu-ibu lagi baca, "Allahumma tawwil umurana." Oh Tuhan, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah, bung reubah inna lillah. Doa panyang umu, tapi dengar. Rupanya makna panyang beureukat. Kan doa beureukat. Ureueng di Pantée Raya nyoe geujak u blang jameun sithon sigoe, nyoe bukan? Sithon sigoe jak u blang. Tapi padé sithon sigoe jameun tateumeung boh jakeuet bak padé nyan. Ngon padé nyan tateumeung boh fitrah buleuen puasa. Ngon padé nyan tateumeung meuseudeukah u dayah saboh umpang. Ngon padé nyan tateumeung jok keu mualaf saboh umpang. Ngon padé nyan tateumeung jok cara saboh umpang. Ngon padé nyan tateumeung peukawen aneuk, saboh peukawen aneuk deungon padé nyan. Ngon padé nyan tateumeung kawen droe sigoe. Uroe nyoe sithon dua goe ka pulang. Di Pantée Raya sithon dua goe, dua goe, dua goe. Dua goe, dua goe jak u blang. Malam-malam jak u blang. Moto meu-eu, moto krok tanoh, malam ikrok, urr, beungoh ipiôh. Moto keumeukoh lagèe nyan, ya, dipuh lampu malam di keumeukoh. Tanyoe malam-malam ka ada jak keumeujih lam blang. Nyan duek bak jak u blang ka uroe malam nyan, tapreh ukeue sikula malam. Duek inong bloe sendai ulèe, pakai sendai ulèe sikula. Tapi nyang hai pun malam-malam, hai dia dengar aku. Hai dia dengar aku buka. Jak u blang. Tapi kini kalau tu, sithon dua goe jak u blang. Jakeuet hana tateumeung boh. Aneuk yatim hana tateumeung bantu. Ngon padé nyan kadang-kadang sakét hana tateumeung peubloe dak ubat droe teuh. Yo that keukurangan. Nyan kalau maka hana beureukat, pakon lheueh kukoh idéh bak ateueng idéh ka cuma diputreng kilo. Dipeuék moto ho keudè ba. Aku ada, ya mun tateumeung peugah rumoh ngon padé nyan, teumeung peugah meulasah ngon padé nyan. Ya, nyoe keuh makna beureukat. Maka umu nyang beureukat ku, nyan rupée Allah, ya umu Nabi nyoe. Hana panyang, tapi mandum bak lahé keu sampai wafeuet, meumakna umu nyan. Maka ureueng nyang gét-gét, jeuet jareung geupanyang umu lé Allah. Jareung geupanyang umu. Ya. Abuya Muda Wali, ulama paléng saleh, paléng malém nyoe Aceh. Hana lé, sang laén hana. Abu Tumin murid Abuya Siroti nyang tuha, ya Aceh. Taeu teuk Abuya, muda na Abuya, wah, wah, wah. Geupeugah di Allah dalam. Nyang gét-gét asai kapai bacut ileumèe, kapai ibadat umu nyan, jeuet pulang dah. Cit kalon, Kiai Haji Zainuddin MZ Jakarta, pun cukup hayeue jameun, bagah jeuet pulang dah Allah. Akhirnya, soe lom nyang di Jawa, Arifin Ilham dia. Arifin Ilham, heboh peurumoh. Dayah cukup raya, ubé na ureueng ka berzikir di Jakarta gara-gara na Arifin Ilham. Masuk ngon cucu Abuya meukawen saboh. Geucok pulang, kok muda macam geucok pulang dah Allah. Ustaz Jeffrey Al-Bukhari, kan, UJ, kok muda macam usul lagak debu, geucok pulang dah Allah. Kena ni. Ahmad Dewi Aceh, kok muda ureueng, kok lagak ureueng, teungoh geudakwah, cok pulang dah Allah. Ya, ureueng nyang gét-gét malah cok pulang lé Allah. Nyoe rahsia lôn peugah bak droe, tapi bèk neupeugah saban. Ha. Abdus Somad cukup malém, Abdus Somad. Ya, ya, begini. Ban peuet boh mazhab. Ubé na ulama Aceh geuakui Abdus Somad. Hayeue that. Ureueng bahasa Inggris jih, bahasa Arab jih, cukup hayeue. Nyan beuna teupeu hana panyang umu. Nyan na teuke deungon. Dia Abdul Somad nyan langsung Abdul. Apa keunoe lé? Abdul Qadir lé pokok. Tak ada orang jadi pun. Ya, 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 kawan. Ka, bagaimana umat Muhammad geupeupaneuk umu bèk trép gob lam kubu. Aneuk nyan umat Muhammad, keulebihan umat Muhammad, karena umu paneuk ibadat ni. Hana lé ibadat ni. Ibadat ni. Artinya umu nyang paneuk nyan na diskon lé Allah Taala, na gratis lom, na gratis, dah gratis. Lahé bak ma teuh sampai habis bulan tu deh. Tanyoe nyang agam, pajan baru wajéb seumayang? Umu nyang habéh nyoe nyang wajéb. Umu 15 thon, kamoe agam umu 15 thon baru wajéb seumayang. Nyan baru umu taklif, umu balek gitu ya. Kata baru wajéb seumayang. Baru wajéb puasa 15 thon. Umu lahé bak ma dia muda, grok-grok dia. Nyang umu berarti. Tapi umu 15 thon baru wajéb seumayang. Kamoe agam, ureueng inong umu 19 thon. Geutanyoe ureueng inong, ujeut bagah kamoe mulai seumayang ngon ureueng agam ku. Ikamoe bak 19 thon mulai, di ureueng agam bak 15. Droeneuh awai mulai bagah piôh. Le piôh. Ureueng inong seumayang, siap, trok dia. Ka pri, na model 3 uroe pri, 7 uroe pri, paléng deungon 15 uroe, 15 uroe pri, nyang jeuet pri-pri, yu, keu uroe. Hana bayang-bayang, abéh nyan baru seumayang, seumayang, nyan pun ka trok dah, oh, piôh dah. Nyan, awai mulai le piôh. Kamoe agam, umu 15 thon, buang umu malam nyan 15, itu 16, start di tengah. Macam piôh, mati piôh. Apa pri le orang? Lam prang, lam prang, mayang-mayang ni. Ya kan? Nah, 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 tinggal seumayang. Kecuali cok surat pungo, ya, rupa. Baru pri seumayang. Tapi etika dah pungo-pungo dah, meuta wajéb. Pungo bibi, baru pri. Nah, ni kalau makanya geupeugah Allah Taala, umu penuh ni, ibadat ni, ibadat ni. Seumayang uroe seumalam, 5 boh watèe. Meusti 5 minit, macam saboh seumayang 5 minit. Uroe seumalam 25. Uroe seumalam 5 boh watèe, 5 boh watèe kali 5 minit. 25 minit dah. 25 minit uroe seumalam. Geubi wai umu nyoe, si uroe seumalam 24 jeuem. Maka na trok 1 jeuem, trok antara laén 1 jeuem, kali rakyat-rakyat, mana 1 jeuem. 1 jeuem dalam udép nyoe keu Tuhan. 24 jeuem geubi umu 1 jeuem keu Allah Taala. Puasa, sithon sigoe nyoe, sithon sigoe. Leuta piôh nyoe, sithon ukeue rot meulai dah. Ahli nyan jak haji, seumeu udép tinggai haji. Jak haji pih nyan ibadat jak haji, lagèe pura-pura ibadat nyoe. Beutôi-beutôi lôn lagèe pura-pura. Ilôn watèe lôn jak ngon Abu Ibrahim, sampai lôn peugah bak Abu, pura ibadat nyoe lagèe pura-pura. Abu, pakon lôn peugah meunan nyoe, Abu, cit. Ureueng tawaf bak sagoe Ka'bah meunan haji, jak bak sagoe Ka'bah. Sa, pada pukul dah tak gede bak sagoe. Bismillahirrahmanirrahim. Beudôh bak kayu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Nyan apa yang dia mesti doa dia. Tadi aja dong, kayu kok, mudah ngeroi. Apa yang dia? Ini buku jalan, ya, ya. Kenapa yang kita jaga alim, dia? Oh, mereka ada puluh, dah, dah, itu banyak, bro. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, terus baru yang ini, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Ini yang buat dia. Maka dia jaga saya di kita, kita yang ibadat. Hari ni abang ni dah mudah saja. Sa'i, sa'i ya plung, plung, plung dalam masjid antara Bukit Safa dan Bukit Marwah. Dalam masjid kan. Dalam masjid plung, plung. Plung kan kau mana ni, kampung dah plung kacau ni. Pangin belajar, lebih aku lebih, ya, plung, plung, plung. Mati macam plung, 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 plung. Tadi ke awak Arab, ada lagi hilang. Putih baju, dia baju plung. Keliling dulu, ya. Wukuf di Arafah. Dalam padang Arafah. Ayah di Mina, bermalam Mina, bermalam. Kapan mati? Tuan betul, betul. Tengok saya dapat di mana. Orang di mana? Tuan mati, orang di mana? Bintih dalam sungai mana? Kena tahu dia orang dia penting. Lawan orang dua, ya, dah mana dia? Tak kenal lah ni, dia kali tahu, dia kali jumpa, dah boleh jadi. Pandai ni, dia tahu dia. Okey, tuyul dia. Ada pura-pura kadang, tapi dia bina, dia. Maka ibadat Muhammad kubur, tapi pahala raya kepada Allah. Banyak pahala raya. Seumayang meunyoe na jamaah, saboh rakaat 27. Nah, saboh watèe seumayang, 27 bala. 27 meunyoe limong boh watèe ban dua jamaah, 27 meunyoe limong, kurang apa? Untuk lam 3 minggu, na malam Jumat, geupeurayeuk lam pahala. Lam sithon, na sibuleuen, buleuen Ramadhan, geupeurayeuk lam pahala. Lam sibuleuen nyan lam Ramadhan, keunong simalam, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000. Hai, ibadat, ha? 1000 buleuen, 1000 buleuen, dia tak ibadat, tak. Ibadat simalam, tapi 1000 buleuen. Umat Muhammad geupeurayeuk bonus lé Allah. Ya. Maka hadirin yang berbahagia, umum keuneuk pada hari. Hadirin pulang geupeugah umat Muhammad lé Allah Taala, keulebihan umat Muhammad, umat Muhammad geupeugah gasien lé Allah. Geupeugah gasien. Pakon geupeugah gasien? Nabi dia gasien. Nabi laén dum kaya. Nabi Sulaiman kok kaya anggo. Kerajaan Nabi Sulaiman dari mata Allah teubiet, trok mata Allah lom. Maka sagoe donya jih, sagoe donya jih. Sampai ke dalam lagu dalam ini. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, na laén dalam donya. Awak teujamu keunan gobnyan angén siat troh dibawa. Geuduek di kursi, iba angén, nyang ba Nabi Sulaiman. Kita duek di kursi, tulak angén. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Muhammad trok bak bunoe seupôt, mata ikheun-kheun lam meulata. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk yatim lom gasien hana hareuta. Geupeugasien lé Allah. Pakon Nabi Muhammad gasien? Kon gasien, han geutueng kaya. Seandainya Nabi Muhammad geulakée beukaya, sungguh donya-donya nyoe geujok lé Allah keu Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad sabe geulakée beugasien. Nabi Muhammad geutueng doa lé Allah geulakée beugasien. Tanyoe han geutueng doa lé Allah, sabe geulakée beukaya. Bah, bah, beukaya, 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 Allah, beukaya, beukaya. Semuanya ada deh. Nabi Muhammad geutueng doa lé Allah, tapi doa Nabi cit nyoe, nyoe doa nyoe meusti geubaca lé Teungku Imum han jeuet kheun amin. Nabi baca tu, sang kira riu kheun amin beliau berat cit kan. Cit kira doa Nabi. Nyoe nyang sering baca Nabi. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni yaumal qiyamah miskinan. Ya Allah, Allahumma ahyini, neupeudeb lôn miskinan, beugasien. Nyoe doa Nabi. Wa amitni miskinan, neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien, wahsyurni yaumal qiyamah miskinan, neupeusapat lôn, ya Allah, ngon uroe kiamat ngon gasien. Nyoe doa Nabi. Doa nyan nyang baca Teungku Imum neujeuet kheun amin. Piteh Teungku Imum nyoe. Poh tu. Ada pun dia hari. Ya. Teungku Imum. Dayung yang ada dua makna, tu amin, dua makna. Mesti geubôh makna lom. Nyang keunan dua makna, dua makna. Doa Allahumma ahyina, sabab amin, ahyina. Nyoe sidroe tu. Allahumma ahyina miskinan, ya Allah, neupeudeb kamoe lam keuadaan gasien, bak ku baca iman ku. Itu yang muda. Hana, hana galak, duk minum. Doa, doa. Pun dah tadi, pati nanggung ni. Ayo, betul, betul, betul. Kira ureueng malam, aneuk tinggai rumoh, 10 thôn tinggai rumoh, ucapkan beugaya. Ini yang tadi. Kira yang dia kata, apa yang mana? Nama lu lembu juga kan? Tapi itulah doa Nabi. Maka beugasien, keupeue beugasien? Rupanya ureueng kaya ngon ureueng gasien beda di akhirat. Ureueng kaya le that proses di akhirat. Geutanyoe bak ureueng kaya, na seumayang, peureulèe bak ureueng kaya. Ureueng kaya na, na, tapi lôn tinggai. Geutanyoe na puasa, geutanyoe na boh jakeuet, na jak u tanoh suci, geutanyoe bak ureueng kaya na meuseudeukah, geutanyoe bak ureueng kaya harta nyoe dari pane, hari nyan ho kaba. Cukup na geutanyoe, bak ureueng kaya na. Ci neukheun mantong, watèe neujak bak jalan itam na lampu mirah. Lampu ijo, lampu kunèng, lampu mirah. Blang lampu mirah. Nyan ubena moto teudong, ya kan? Teudong. Kurnia teudong, Seperti Star teudong, moto-moto bus, Alfa Jero, Sport, Fortuner. Trok bak polisi, mandum teudong, dong lampu mirah. Pakon kaya? Ngon moto, ureueng ngon moto kaya? Dong. Ureueng jak ngon Honda? Dong. Pakon dong kaya? Ureueng jak ngon ikan nyan na dong. Hana jak ureueng. Sweeping na polisi-polisi, keu polisi gue nyan. Buat tadi ureueng, ureueng tahu. Di bak lampu merah itu ada polisi, "Pak, lampu merah, jangan naik sepeda, Pak." Gedang, cak dengan gerak. Lewat lampu merah. Dah. Dia kena polisi, "Pak, kenapa naik sepeda?" Betul, ini saya naik sepeda. Kalau tadi sepeda naik itu. Tu dia tengok, tu dia. Persoalan. Ureueng gasien hana lé ureueng nyang gasien. Hana lé ureueng nyang gasien. Na mayang, beutôi ureueng gasien. Na, ureueng nyang gasien. Lôn kadang sibuk, beutôi ureueng nyang gasien. Lôn moto jak lam blang tan, moto mungu tan, moto jak bak jalan tan, moto bego tan, sapu moto remote that kaya-kaya. Kamoe lheueh mugreb hana malaikat, neuseumayang, neuseumayang, pajoh bu, pajoh bu. Nyan, preh jak. Neuseumayang jak. Dia lé malaikat, hana nonton TV, hana TV. Wah, nonton TV bak rumoh gob ngon hai malam nyang beujak-jak. Ada nyan, malam keudeh, ada lôn, di kursi nyang ada hati. Malam keudeh, kunci pintu. Beres, dia malaikat. Nyang keudua ni, nyang puasa, beutôi lé ureueng tadi. Tapi puasa. Nyang puasa, tapi, beutôi lé ureueng tadi. Hana puasa. Hana puasa, mungkin hana puasa, hana puasa, puasa kan. Inilah sifat Rasulullah. Watèe geuwoe geudeh bak peurumoh, peue nyang jeuet tinggai, nyang jeuet baju ngon Aisyah? Jaweueb lé Aisyah, "Beutôi beuna semua." Nyoe neujak u depu nyoe, keu depu dak, nyoe depu pun depu. Mungkin Nabi, oh, memang lôn puasa, kheun Nabi, ya, karena lôn puasa. Makanya sifat orang miskin, geudeh nyang na seumayang, na puasa, geudeh nyang geudeh ureueng gasien. Na jak beuet, beutôi ureueng gasien sifat ureueng pat nyan. Laén model nyan, pasar malam. Pasar malam, hai malaikat, balon nyang buka angkot jipo, 200 ribèe boh. Aneuk miet limong, meunyoe tabloe pat limong, 100 ribèe, 100 ribèe, gak tabloe bri saboh uni, saboh uni. Tabloe balon, angén lam pruet balon, meunyoe tabloe bri 100 ribèe, kan ada angén lam pruet lagi. Ya, mak ayah nyan, mak ayah Nabi nyan. Trok lé aneuk miet beuet, nyang ta lé beuet, aneuk gong tiba lé buka poding lé. Poding nyang buka. Tidak, bukan poding nyan buka. Lé na si keureubeuen, tambah darah, tambah darah si keureubeuen juga. Lé baju kameng, dua boh cepe baju. Uma, darah, darah ke 80, jaroe meter, bak 100, bah, je bulan tu. Dua boh baju kameng ni, tu ya. Ureueng gasien sibuk dan ureueng darah. Nyang sibuk tengok ayah dia ureueng darah. Ureueng darah 180, uma, gampang ya. Ipeugah lé dokto, "Neuwoe ju neujak beuleuendeuek untông." Neujak jeuet untông ka dum nan jai, ipeuriksa leumah dong, oh, mana itu dong. Idéh lé dokto, "Ka neujak untông ka, hai, oh, pot-pot ini." Go ilmu dalam tu. Apa lagi di dalam tu? Ada pura-pura ada orang lain. Bukan. Itu kita je, bukan bukan. Mungkin hati kecil, heran. Rupanya bak ureueng gasien nyang na seumayang, na puasa, na jak beuet kabeh, ya, bak ureueng laén na nyang jakeuet, na nyang bak ureueng kaya, beda nyang jak. Bak ureueng gasien boleh gitu. Boleh. Na boh jakeuet. Beutôi lah ureueng gasien. Lôn, lôn, tukang sapat jakeuet. Laén pula nyang bak ureueng gasien. Harta dari pening, ho kaba. Harta dan dunia. Kok le hana dunia bak ureueng gasien. Masalah jak keunoe suci bak ureueng kaya, na jak keunoe suci bak ureueng gasien, na dunia. Bak ureueng gasien. Na jak tanoh suci. Beutôi lah tanoh suci. Peue tanoh suci, tanoh mirah lôn jak. Awak, awak dang jak. Nyan aku jak lé minta itu tidur. Aku lama tahu, ya kan, beutôi ya, oh, anak pengen beutôi. Maka ureueng gasien mudah proses di akhir, nyan keuneuk umat Muhammad geupeugah gasien. Nyan keuneuk. Nah, yang luar biasa. Nyoe bèk keubalek panyang, dua-dua mita, agak banyak lagi tiep malam, itu dari kamu. Yang terakhir, yang luar biasa, umat Muhammad meureumpok syafaat di akhir. Nyoe nyang hana bak umat Nabi laén. Peue syafaat? Umat Nabi laén geutamong syeuruga, nyang gét-gét tamong syeuruga, geukunci jih pintoe syeuruga, ka abéh, kunci pintoe. Nyang tamong neuraka, tamong neuraka, abéh, kunci pintoe, abéh urusan. Malaikat jaga pintoe neuraka, abéh hana jak duek di inan. Peue duek jaga, jaga, hana teubiet lé. Eh, tapi umat Muhammad ka meunan. Yue tamong lam syeuruga, tamong lam neuraka. Beudôh Nabi, dudoe geujak saweue tanyoe lam syeuruga. Nyan geukalon tanyoe, nyan keubeureukat kalon Nabi Muhammad, masya Allah. Teungoh neumukém-kém neumeuria suka Nabi Muhammad, geutamong malaikat tu. "Assalamualaikum Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, ada apa?" "Na ureueng kirém saleuem keu gata Muhammad." "Soe kirém saleuem?" "Awak Pantai Raya." Geutôi Nabi, awak Pantai Raya nyang paih dalam tu. Beutôi Muhammad, tikhan keunoe, tikhan teuk lam neuraka. Peue jeuet na lam neuraka? Awaknyan khanduri mulod, awaknyan peugah dakwah. Nyan beutôi, Muhammad. Meunyoe masalah mulod, kok raya, beutôi raya, Muhammad. Cit nan lagèe rumpok. Mulod raya, peugah dakwah raya, deumpui teuh Muhammad. Tapi dipeue Muhammad peugah? Itu nyang peugah. Meunyoe ijak u blang Muhammad, maté mah, Muhammad. Awak krok tanoh nyan, malam lah, hana seumayang Muhammad. Malam beuet ya, majelis taklim, main tindak salah Muhammad. Aneuk muda, item duek bak keudè, main ludo lah, main ludo. Imeuen tupat droe, imeuen teuka droe Muhammad. Main item jak salah bak majelis taklim. Nyang keu awaknyan lam neuraka. Oh, man ka geudeungoe lé Nabi, geuplueng Nabi keudéh bak neuraka. Nabi pernah neukheun bak neuraka, "Hai neuraka, la yabqa minan nar man kana misqala dzarrah minal iman." Bèk kakeubah umat lôn di dalam tu. Bèk kapeukeukah umat lôn di dalam. Man kana misqala dzarrah minal iman, nyang na bèk ôk thèe iman bak jih. Watèe patéh bak Allah, patéh keu lôn, bèk kakeubah umat lôn di dalam. Maka geuplueng Nabi keudéh bak neuraka. Geukheun bak malaikat jaga pintoe neuraka. Sebab malaikat hana meunan, umat Nabi laén, hana meunan malaikat. Kalau geujak Nabi Muhammad, malaikat buka pintoe neuraka, gum buka pintoe neuraka. Apui neuraka, minyeuk teuliek luwa apui neuraka. Bèk kalon Nabi Muhammad, ya trép apui. Itamong guyub itu. Maka hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Apui nyan geupeugöt bak Nur Muhammad. Dia kelebihan. Maka itu apui lubuk siap, antara ulama Nabi. Kan Nabi tamong di pulang pun, tamong di ka pun, ni, waduh. Ikau ka pun tamong bang, yo, tak ada yang boleh. Rukok tamong, keh, naik dalam. Bang kalian Nabi Muhammad, oh, manya. Hana dia pun, cok dia dalam neraka. Sambung. Beutôi ya, hana beupayong beutôi. Pidie Jaya, Pidie Jaya. Pidie Jaya, mau bupati, boyu, hana Pidie. Teuma kah, royok, beutôi, maka. Apa deh, Allah? Apa deh? Apa deh, keu lôn Nabi keu? Lôn kamoe apa deh, ya Rasulullah? Kamoe bukan dakwah lôn. Memperingati ureueng laén. Oh, memang biak dia. Ya, ya, nyan syafaat Nabi Muhammad. Geucok dia biak. Manoe dia lam krueng Al-Kausar, geupeulhok dia lam syeuruga. Umat Nabi laén. Apa pun? Guru-guru dalam neraka. Nabi na, tapi yang mendung. Di umat Nabi Nuh. Nah, contoh cerita Nabi Nuh, beda pula punya dah. Umat Nabi Nuh lam ie raya, di mulut ie raya kan? Dan lam ie. Umat Nabi Nuh, akan lam neraka, guru-guru, guru-guru. Nah, Nabi Nuh, dia kata bantu Nabi Nuh, bantu kamu. Betul Nabi Nuh, bagaimana cara buat? Lam ie nyang bantu, lam apui nyang bantu. Oke, oke. Goodbye. Ya, cukup sakét. Cukup sakét, na ureueng bantu, han ibantu. Maka nyoe nyang paling sakét. Maka umat Nabi laén terserah. Ya, bagi dah apa? Nyan, tapi Nabi Muhammad beda ngon umat, ngon Nabi laén dan beda tanyoe ngon umat Nabi laén. Inilah kesenangan. Maka leubeh Nabi Muhammad geupeugah keu Nabi tanyoe, leubeh tanyoe jeuet keu umat Muhammad. Hadirin yang berbahagia dan hormat rasa, jeuem poh 12 lewat dua uthèe waktu Indonesia bagian Banten Raya. Sebagai penutup, tabeuet jaroe dan meudoa keu ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. سلمنا يا الله وسلم ahli baladi Palestina, ya Allah, minal qaumil kafirin. Salimna, ya Allah, wa salim ahli baladi Palestina, ya Allah, minal qaumil musyrikin. Salimna wa salim ahli baladi Palestina, ya Allah, minal qaumil murtaddin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati Nabika wa Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unsurna ya Allah, fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah, wansur mujahidin. Wansur ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil kafirin. Wansur ahli baladi Palestin ya Allah minal qaumil murtaddin. Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum ya rabbal alamin. Wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal kafirin wal munafiqin. Bibarakati du'ai masyayikhina ya rabbal alamin. Wa bibarakati baladina Aceh ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa qina ya Allah adzabannar. Wa qina ya Rahim adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Leubeh dan kurang, kurang dan leubeh, akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.